School time na many a branch bitna SHS time. Na no different school. Ena ye share na koba asenyin sen by the toso mensa. Ena ekofa plabrim bebre by nti enam so ma 10 years ni mintimi menstruate da. Tina many a branch ye nete. Kekan sam ni ye. Eye den na 10 years ni wontumi chire ni nyina mo ya pani na. Me pa cho first one ni sen by no de. Answer me free school like me free school mo me free fee ba school no. Na nche nti next council no fee nti me ma me ka kire me say me nya nkosua adwuma but o sha na minimade e wo school nti me so insa na osisa de a ene o de me beko nti me koya me ko hu abrantie no be 2 month time ne nyin bai nti na me yam hyehye me pa ene ono ye na adwese ene sa de a ye aboti nti na me suachiri ena me so me de ma adwen ma no nti first one de yemienu nyina na second one e bai de ye o hye no de to me so ene say o hye me ene say first one second one by na sisi me so ase me wo wa na me ho ntene me te se de bibi hyem so nti e wo m se ya na oto edru bi me ko no ho ti edru na oto ye na me bi san se dru wo ye na o ka che me se o pese ye mfanyi na me se o se wa ka de a nyoma me hu o me ho no me mpe ena o de edru ni seti me no ne me have o says gusu nti we after that na o de bible to me so na me sansa the bible ye o de ato me so ye asem o kan say woni ne namfo me nsa bi ko baby na o ko hwe o madi mti papa no hwe ne sa na o se wona o baby oni o baby afefru na hwe ye na o ma ne dra o be wu ato so nti na vida me sura aya me de bible yi to so nti o de to me so no de o kan say jesus ina me kan say when na o ko e wa mama ne no nti ya no na chire de kura na anko still no huma bonti ya no otata so woni nesu wonyin sen na nwa so woni nesu wonyin sen na vida me catch o sese me ko school dre chira nya de nyin sen no meje ti as a pressure sa no na me cheche mu chire me na mfo no school de ss de omo so bla no no mu chire me se vida isi obe school nchen ti de na obe nti you de for wadwe man sa na nam so madam fo ba ko twe me call ni adi biase akotere so ena okoma me edru na ye heba ti mi ba school pe na me betwa hye ena omoma me so mo de me hospital nti ano so ekofa nsem bebre e de bai ansa third one de mu nsem de bebre e de na ye third me say first one na second one na third one the first one am chichi second one na third one na me beken third one no so no de yakoba ye ne say Satan no be school that is 2012 no be nti me ko na akobo na mane se solo say nyin sansa be bi mu no ka teme so on de obetresance nti me fa me nsem hunu bia mfiri so nti sa de we shem so chei pa na me nti me nya me ho hwe nti ha me nti me ko fie na me ti wodin bibi shem sa me kan kire me maame bibi shem me ana because me maame den tan no we straight wo me so pa nti me wo fie kra na no me pese me pie no yo obi ana wo akoma nti me nim se bia me ka kire na ena me ko school so wodin kan de ko shem asese se me nim na me ko fa nyin sen a obeyi me ni o ma to agu abonti nti sa de na o kan ni de suro bi hye me nti na me pese me ko me mo me ni nche na me ko ka kire but na me suro nti e ba ne sa no ni e ma kwan satam no wi school kura akọ me ni be bia okọ nti e kire na mete se yesi wo fusu nti na mete wodin ena me ye kan say JHS so me ni boy bi net na ba se ya ntna ma ni ji ama se na busua ne kokunti e kofa confusion by ena ma me ni lady ba kon so free the same town ye ko school won ni solo ni ko school nti no no din ka de message akọ ma me first boy ni say solo ni void jai nti me ko na na de na hyem so dada nti me ko tena me sister sto bi anim sa na osoma obi mo be frame to osoma ni pa kro no ma na be frame no obi san say void that day na me say ni say na solo di ayemi o ena o ka che me say oh wate na Rebecca crab e bona mane wate de ekosu nyina nti o mention ne bona me promise ne say se solo baba ka boy ne so me first boy ne yedoye ho pa na me nim me ko school me nim de ye me amene solo ne kotena nti e ba ne sa no ka che me se mention ne bona me promise ne say se solo sa baba ka bi ma me nye e na me kan no krenchen se nyinsen wo ho me ko ka che na so obewie school obetrezan na so a nti me fa me kwasa me free ni so nko no se vaida me so wo se me boawo na de nyansa me jai school atnefi na ma hyew nyinsen na wawo na me ka se sa na o se an na me sin so so obeba ne de bebre na so why ready because odo me na me see okay ti e ba na sa ne sister ba ko ye krum no hu me na o se
Vida me hu ye kula. I say na wako fe nyinsen ana no say sisi a uko school nti ma miam hye e no ka che me so o malam bi o ya de pa o a dance plaso nti o pese o mfa me nko hom si sa ache asemi ya me ke 10 years ni nti yakom si malam ne hye me sa me ne boy ni nyina me second boy ni nyina ne ko so no wagye at say obeboa me o second boy ni friend saying ba cho ye friend Toku Martin me ni nyina ne free ko ba ko enti ye ko malam no ho no malam no hwe nsa onka hye obi aba na waye ne dia manako enti ye kwa ye ba onka hye nche osi o munkomra adechi a masa aba ti hu so odadan enti ye ne ko yense malam ye ba ye onka hye nche na we die na esie no ka che se mumfa onitimla enti papa no hye mesa onitimra no fanya ade onitimla no fanya ade mayen enti ye hwesa ye hu se ade no mpese obeye like on person be aboti ade na mami nti ope ade a obeka me nya binye dey enko malam ni yin sengu me pa chwan malam me pa chwan waye me hu de asan kremoni uko wa sa waye kremoni malam waye kremoni se minim se india no se obi nipa ne chimchin se ofi india ne bae ne ne mo yesa ne ma ne it wo tools wo ho awokwa na odo wato no wayi na obemu aduro na akọ eduro no de be ma no wanom but o hwem sa no ka chem se obetimi am meduro ama na ba but eduro no de me ma se me kono na ha ne india kra na nya de be yi enti na just say second one free one men two one amobim ena me yam adwen se sa de amewu enti me ne boy ne ko twa scan scan ni na twa se akra ne ho menye enti me ya ready sa fede se me nya hwe bi enti me bo me maame ma ne de tie bi ya de obeye bi on na oba oye oba tan wo enti me fa bi ensi ne bi ena me kan sa enti bra me free school ba me bo na mane na me twa hye instant na ena mo de me call ho clinic ena mo admit me so mo ntimi enti mo fa me ko ni edi bi ase nti omode me kwa de biase no den time na me de me hu hwe but me maame na den time no ote me hu nti o ka twe nurse ni doctor ni say doctor ni be film no ka chem say ade no the way ade na ye no want me nti omode or like want me sa de na e wo me yem no onim ade ko onim amewu so wonyin so onso amewu nti omfa me nko asenfusu e bo be anajo 12 o'clock omfa me nko asenfusu se me ko duru kra na ye nyame a nti 9 FM Akoma mu nsam dwumade braso na area isa Marcos mene mabadwafo yaji adwa na yade bramo mani agesa na dan so mesan ne mo ahia bie mu sa pepepe enatie Akoma Easter Friday Good Friday na meti adwa mu yo ai na sedi etie bia no Yesu kureja hem enu nti no ye wo ha ne ye wo ha ede mamo Akoma mu nsam dwumadie na Marcos mene mabadwafo ede bramo no na nakua koko wo ha Pastor Julius number wo ha na Evangelist Samuel Mensa so e wo ha an ebo mi chidom oni Ishmael Haywood omo bo mi chidom ni adontere sanso na Beluchin so eti adwamu na odiyenko social media eye Facebook na YouTube nso live enti bomodia na bra so Akoma FM na ya fofida an dwudwu ho na tra wakwanyam na nsambege ne nsampodo yenhwie ngu ho na yemfa emmao enti no bomodia na follow yen wo Facebook like yen page no comment na face efa emaye YouTube and also Akoma 879 FM subscribe it no wamia adoma ne so bell ne so enunti ebre so a na also ebre no so you get notified na also what to me ahwebi na wa share link no ede ama afoforo ene Kristo ewu ede amaye wo benya ne ede amaye na Kristofo yedi nkunim enunti Akoma FM wunu bi atia wonan so wo se we de memfa nche ne da me pa che wo bomodia na fa wunua no enfom so a wode aye wo no fa che fa bone che onua yefri wakoma mu na efa che no me de ema me de bone che kese wo bi fom ya de ema me de che no entem no na me yefri me mu ntem no enie me secret ne say me bisa me ho say entimi nso me mfom wo bi da na aso se mafum obi na makopa ne chew no wose onfa ncheme mama mpanimfo bi akopa ne chew Akoma FM na onfa ncheme a how will I feel say na me feel ye nipa ye be fomo ye ho mefum akua
kuya be from me ti say kuya from me no se me fa nche no a me pa che wo me ko from Ishmael a me hwe ni mu say Ishmael en fa nche me ana enye sa enti obi afom wo a bomodi ana efa che no se de etie bia no won so obefom obi enti Kristo awu na obenya ne de ama ye yemfa ye ho bone nche na yentina odom ene asumdwe mu na bibia ntumi enkoso ye emfa emaye meda se Akoma FM na ene awie wo beye ne sa pepepe ede amame nyame onhyira wo bebre enunti na menua abena gen wose happy home abusia kuei ene maako wo ho enunti yenhye Emmanuel fans of Akoma mu nsam na mo share sanso ena Marcos great family wonso motumi a share fans of Akoma mu nsam na mo share dia mai fans of mama akosua dey na mo share de amaye menua Bema Francis Weja baby a wo bia ye kira ma fake ene ne kunu misabosom pem ya mama frishia pa sister Hexi frishia ko menua Bema Samia yaboa ya mamu nyina frishia pa ya ma wo bibia brother boat ya mamo frishia pa nsanso ena menua Bema Emmanuel Wusu Japan frishia pa enipa ne dosso sister Sewa Germany frishia pa sanso ena Mr. Wusu Adum Africa Market wane ne yire oba penku amponsa ye mo bibia frishia pa Ebenezer Kwabena oben frishia pa menua Bema aduana ba ya mamo frishia pa ye bebubodi no ne ya mo bibia frishia pa na ya ka che mo se de mo ye no Akoma FM so na eye mfedodo awie Piwak Natural Health and afei Grow Fine Blood Tonic Grow Fine Mojadro wonom and also yasenia ya the first story no ebramo na enne hey yasamu menua baby wo fi ha say na emu ya oba me mo ha me pa chaw won say dem si tie mu no pesa wo tie mu sa bi ma me najije why okay enti awie afofidai mahwefo ne matiefo Akoma FM Edamu live Onua TV Damu live pa ya nyasem keto papa bi TV Kings TV Star TV obehwa ne live share wo Facebook and YouTube mame yankwe abapa na mintie ene asemu a wode ba ye na ene de ebeye dwe Lydia ma wa woni ye bacha Lydia yetie o ma bacha we de ma sem bi na bada manim se munka bi mame yetie o ma we na me ko school no na papa ba se ne mbetina mbeta ne fie na ma no dwan na man ni Akoma FM ana mama me koe no na papa na ka se saa de a me no no de nti ya no ma miska makodi dwa makodi dwa to eda ko bi wo ha no se ya me pew ana ja akora bone sem man kan che obi a amde ma da hye mu na me nete enya ti fie ba akum nso ho no ena nyinsen baae na me ka kire no ka che me se oye panyin nti ma me kan che obi a ma obi anti do be hemu osumase na msiyo na me nete ho no enti eba asamefu pie kakra no na mko mama mo ho no kwotena ho no mko no obi kakra osumase obrebu abrem 200 tansi 200 saa na jamede wo ye mu wie ye na obrem bode duro mienu ebrem 400 tan enu anu papa na ma miska biem ana ne baba ebi wo ho no fe ne na ana ono hu ye chire no ne metokwa wo do abia bonte so se mimi jo pesikadi wo do abia bonte so ma nya asam koto a ho na mse saa de a mse da bia me hemu TV so tin baba damu da mo ye mame no ma ya mame tam ba ye no okay me da sepa enti na uko school pachan na school ba na Akoma FM na wujina P4 yay Lydia ma na uko school na wujina san pachan am wujina P4 ma me anfa anko school ntamti na ma ye ko jina P4 enti P4 na won fie san ma be 14 years na P4 14 years ena na wo pacho kai na kai who age pa pachan na kai who age
And a P4 now I won't fear 14. Mammy and Franco school in terms of my need this school. Oh, Crobeso, A diabe. a diaben, and also Wayne. Oh, a put down. Akoma FM. All right, until dear now Obia Woko school. Now, Oma made the Wokoma papa be second ready and a man church. Pacho, no co school, no, no, mammy, yes, come and found co school. No, I feel senior sitting more ding. And our panic cancer. Papa so you'll be an in some year, say, be I'm cotton chair. Bet me, mamma, I brought back any moon. And a mammy, I say, Papa no a dear fear sense, I brand no fear doing a by you are, walk on road near Mano, what didn't fear saying. Satan, I'm naming fear, dear, bow no any. No when you saying, so we shanwa, because we show be able to make us way there. Well, when the 40s or when the 50s or when the 60s or the 70s. Benya bear 50 and 60. Sabra no benya 50 getting to 60 years. Okay. Baby and papa ne wono eni mu fie ne hono cheche. Emu twe saying ayon papa and na da montemu a oba ye second aduan man. Papa no ye ni free pa na papa mu kura kotu na bula ma no. Ti ni free pa na oba ya baka jam papa mu se meta ne nchena. No no oni ne yidi jaye no. Onyo ma ne no aduan ma ni ndi. Ti meta ne nchena mkota ne nchena. Okay. Na onima Akoma FM. Le mano ebu wo abroche le bu on kan ba ko pe na wo Ghana ha. The friend is saying Nana. Papa no na maker. Papa le friend Mr. Say. Mr. Say. Pacha. Edia omunimu no e wo kro na so ni Mr. Say. Pacha. Mr. Say. Pacha. Enti wo ko papa Mr. Say enchen mfie be saying. Metan chen be 7 to 6 busumi 7 busumi 6. Busumi 6. Yeah. Me pa cho me tie koso me pese me ben bebre ye me na me pese wo ka story ni na but and American 6 months. Akoma FM. Papa ni fie enti wo ko tra won wo jai school anase na da soko Na me ko school me nyin se na me jai na ko school okay e kwan be so na papa ni fa so na wo betwempra 50 to 60 years yeah na wo so anya 14 years kire me mu Pacho kwa papa fa so chem ene me twempa ne se me kwata ne fie no na ma nya akwan ne me twempa na ukwatina ho ukwa iso ko no aduane ama no edi sen enya sen ansa na papa ne de pe ebeto ne nana animu Pacho minya be na busum yensa ade na wo biebie like biebie wo ho kire no wo kodware wo Akoma FM. Debi biebie wo ho kire enti 14 years de na ye na kono e wo ho a wo be fra wo se mpesa me ne wo twempra Pacho ni de mintimi nchire de Adien wo hu wo akoda wo P4 no wo 14 years ena wo a woti manimu enye obi won so enti no se wanya fie sei say dem ko be 20 years se wo fie sei ko be Akoma FM. 32 years 32 years any but 14 years no when you obi ana wo so meboa Pacho na me so na me so sa okay enti woni papa ne tena ye no o ka cho so opel 14 years na win ma de friend pe Pacho na minim to aso na win why na de ukobra mu na wo boyfriend answer some ka story ni nyina kire me won crofo enkoda ya wo manya 14 15 16 but na konya ya wo ti so yi so a wo mo beka sam wo bon sam ama no 32 years me for so Akoma FM. ti ka sam ni nyina me enti Pacho na me di nka asoro papa wa ansa na ma me be fa ya ba eduabe an soro ne san kire me boy be na afa ya kire me kwa afa so na me ko school no e won papa mo hono no na o papa no mo hene bokro ni din o jeso wonwe na mfa aboy wo hono boy na mfa na efe no kufi na me ne tnai me ne tnai na ma be fa ya ba eduabe nti boy na ma me hu me mape be boy na ma me hu me mape boy na ma hu no me mape kofi ni na ma hu no Akoma FM. da be na kofi ma hu no me mape no na wadi fie san man bacho
na mani afidie na because bra wo be share papa na wo 14 years enti no say 14 years no minufu bu bontam enti ama mu pagya antam enti na obi hu beka say manyini na mama yes ena ma wo yes enti Kofi no o first boyfriend mema o break your virginity ni Kofi no bacha anya me kwa na ne me kasa o bacha minimpa wan kasa kasa ayente bacha minimpa okay enti woni papa no ebetena ye Akoma FM Mr. Say ebetena ne fie ho bosome miensa achi ena o kacha so opew mo mpratwe no ekosen mo betena mo dan ba ko chiameni nyina mpacho yetena ye no o man da ba ko na ebo ne dan ho enti ne dem okra na epie na asa utumi fo ne dem osa aba me dem honom bebo dem am sementina no enti na me na me ko ne dem honom na mo ko den me ko dem na me na akoda na woni na akoda papa 60 years akoda 14 years 60 years yet 14 years free mu a e ka say Akoma FM school ni madam pacho man ko binti na nyem na aka che me se na akọ school gina P4 ne se den na wo ka che me se wa akọ school na me ni ma de enti wo ja ye ade ho papa na efie ho no obi ante wo woni ne nkwa na net ho pacho ne edoso ne e ma ya miensa enti na kura ba ko to ye ko e fe na ma abla ana me amnua 1 point na ne yete honum na ne ne ti fie ba ko ena na mo ne ti fie ba ko enti wo mo ehunu sa woni Mr. Say twempena mpacho mu hui na o man kan we Akoma mu hui FM na o man kan o man ko bo ma me amane ya bi o man kan che obia ade na Mr. Say ka so opewo no minim papa wakwa akwatra ne nchen minim o se bia nim guase bi na wo pese wugu no di I don't know menti ase bia wantwia waka mpacho de bi adwuma akoye ma no ko no aduane ma wantwia mpacho ne no ntwia meka no ntwia meka no ntwia aka mpacho de bi no hwe nti no ntwia meka wonya sure se bia no ho yawo na wodi free wo se papa megu nanim wase mpacho de bi ti ekoye die na papa no ye behunu Mr. Say ye behunu sa ne ba ne oba ne first oba ya Akoma FM ne ba no wigidi Mr. Say na nyimo enye Kofi enye Kofi Mr. Say me say ti 14 years free 60 years mo ebe ka say bo trim na kabi ti 14 years free 16 years mo for a free 60 years mo ebe ka say 46 ti no 46 na 46 she age intervals that one ne papa nentem esi dey na no fa wo no what do you say any good Friday I'm not cancel phone Akoma FM but when you need sister pacho no oda me so emu bi asenso pa de emu adio emu adio and sister 14 years utumi je papa 60 years be ma pacho wase anya oya dabi moja ntu dabi ene no agurumu ache sister many abrio asem na odi aba many abrio so when imre ya wo biti ho kra wo nenkrofo aba holiday ya ma omoko ya hwe o mawiem omoko no ntimisra o 14 years 60 years akra wo 14 Akoma FM fada ena na wo ne no twempena sa abre no so ti ase ti aden wo o se wo pe no ankobo ma me ne se Mr. Say asmepe mamba cho na basi akora bani sana mo hoya me dentila ye Lydia ma aha no fere ne so fere dia you unfroso an wani mre ha dia na nimre bi anfroso be ka se na ho ya sentem da ba da mo se me enti kasa ne en kontina me pese asam na chese si akora na wo san pacho ko to Akoma FM enti asam na ye ka no enye asama ye better sa and wo wa fa ne better me ma fa no world cup and na wo fa ne mre so ti ase enti chira ye kwan ye papa no no fa so on na be fra wa anadwo da bia anadwo bia no ma nkoda ho na chira me ni nyina pacho ona ya na be fra me
bu ha no awia no be frɛ me bu anwumre no wa frɛ me wa frɛ hene wo hene no wa frɛ me dem ho enti wo frɛ wo sɛn o frɛ me sɛ adoma me kɔ fenti me kɔ dem ti abla na me so me kɔ me ba ma me ho no kra no Akoma be frɛ me sɛ ya me kɔ fenti abla na me so me kɔ enti abre bia wo be kɔ bia so wo dwam wono da ono da wono maduro bi hu so wono maduro bi a wono woda da bi ono maduro bi a okay wanyini e na wo nsu sa mu play your friend bibi say wonim adekra friend no romance wonim romance Lydia ma wonim romance amba cha da bi hey Lee wonim adekra friend romance okay say ebia woni da na ko person ko onye wo ansa woni wada pacha woni ba ma da say omiemia wansa na oni nada odi nsu ehie pacha no afata awro odi nensa omiemia wansan bua o so mi mu no o so mi no fu no o de nensa nanam ho eya ho ya wansan ma ende Emomule dia be ku ya na holiday yo. Eya na ya odede. Emotiri konament. Ma. Eya na ya odede. Akoma FM kan kire o ma me mo na ho. Na wa kan kire Mr. Says on sha condom. Dabi. Ukwa yes true. Di otimi no dan pressure da kro. Pacho bua ba akupe. Ebu aba akupe. Nti wo spende anadwini nyina wo ne mpa no so na say mu wie ya no aka wati ko ko wie ya no makomi dem wo wie ya so no mpese ne mba ne behu nti wie ya no makomi dem nti se do awia kwa na obefra me a me nfa ne fie yam tata me tu fi ne ho no me nfa ne fie na mafa ne dan echi ne dan echi wo de gate ba kwa to ho nti na mafa ho amko kude Akoma FM Bacha. Enti ukọ ho like ukọ ne dem wo woni 60 years old man no oni ne twem empena sen ansa na uhu sanyin sen ba. Madam Bacha me ne twem pena eche. Be boso me ensa enti ekọ boso me na ne hu se menyem kaka che na okache me se oye panyin nti ma me nka nche mabusuafo bia enwa mo bo ma anka kache me se obehwe mo osuma ase ampa nso me kọ ho a no ma miska mda beto aduane adi nti ma mo kan me na mu nyina kan ma anka na me de share me Akoma FM me wo ye no na ne ba no obre miska ebre me bode na ne ba ne hu akire se bopa ne me na we no ne ba ne me kun adua bia bonte so na asam koto se am be gije opa sika adi na me fa me ba na me de no call plabon se wi plabon nti ho na me konya nti mko se wi plabon na me konya be ma bi wo ho no ma be ma nso me ne ne wo baako nti me ne wo baako na ma me hwe stam city na oji akora de ka me ba no ho mba be ma no ho na esi woni neti a ohwe no ama papa no akora no kura no o sha na oda keta so no obehu o hwe no Akoma FM no ohu ni biem be pon ne Tuaso ohun ni biem na wade na wan fa na ma papa ne fi Mr. Safe ne baba ya no ukọ ha na ne baba ya na obekọ nti na ma me nkọ papa ne fi ho ukọ ha na ne baba ya so meti baba meti kura na ba bia bi wo nsi e kura na ne baba ya ni mi se me ba wapa ho no nti na wamunam na nanim nti na ma mpede de bia nti na me nkọ fi ho no na me ja fi ho ko bepom ne nkọ fi ho nkọ fi ho biem nkọ fi ho ade be chama ba ha sei na mkọ wapa no aka che ne se ese ma me no ne tene se akọno school sam ni bibia nti ese mi Akoma FM nti na sade o ma miska akra mfa nkoma no aka che me se ni nua bia awu nti okọ aye ne ba opeska aka ma me am da koma akola no na ma me hwa a me ka che me na se da bi waje so pene kola obabu kwase abuo nti na sade am fa madam na mun ka bi ma me nti na ma me de bae okay na wose bra woni papa ne twempra na won fie sen 14 kan ka se 14 years ena moba no so e won fie sen oko 12 years 12 years ena say wo won fie sen dam pa jo mabobi aka hunti me ko to
na je say woni mu wo fie Akoma FM Akoma FM Madam Pacho we de minim ankasa woni enti yemfa 14 no emplace ne ba no 12 years no ye benya say 26 ti say wo 26 years adoman say wo ko wo botiri kwa me hu wo mo mutie radio wo monte ti say wo be wo be 26 years Madam Pacho na say wo obi owo Madam adwenjo adianya adwenjo ka kire me die nti na wo dwenwen Madam Pacho mbayale bi Akoma FM na mama dwen ho asa mbayale ada wo ko fa papa no na Mr. Say no na me ba kuto ye wo semeti ya eno so ye be ma foforo eti ma ye hwe ni say Mr. Say ne ba pani adin fie say ne ba pani de Madam Pacho nde me chele nim ne ba pani ni mfie wadi na ne ba no no ko ye no wone ho ananyi ne ba no na me kwende wanyi sin mi bebre wanyi che ho bebre na je say betumi ambase Mr. Says ye keka ne nana na ebe ne wo nana ben kan so akura na ene me Pacho kanika man science Akoma FM ene ebe ene me ne nana kan so anen no say Mr. Say won fie say de minim ni fie what say like wokura poma say wabo akokura oye den okuta poma no ho den ba no ho nya den wabo akokura ye be kan na kan kokura fo ho obenya 80 years oba me oba bokula yay babo papa ayi Mr. Say na ne twempra no enei obabru 80 years 80 years Madam Pacho Akoma 87.9 FM Pacho wo mi bi sa ne sa no ase minim pa Akoma FM momo dia na Mr. Say 80 years man me Pacho ni foni no monya na mo fanto so ma me na wo mu hunu akokora bugi mo fanto so ma me o hwe me winim se de yesi adwuma ntia mi bi sa question se sa no winim ne emahunu se wo fie san Madam ben 90 do benya 90 years atifo 90 years ena woni no sa wo ba no kra wo 12 years ya na che se woni no koye adwuma no enfie ache be dumienu mu Akoma FM Madam Pacho ko no aduane ma no dumienu mu ni okay na ne baba no a se wo ne wo ko sa wo gigine papa sika die no wan kan che sa wo papa wo ne nanyem Pacho da bi manka wan kan che ne baba manka nkyere na me ne ya aka de ntokwa ne munti manka we ya nkyere no enti abusuafo ne nim se wo ne Mr. Say nanyem Pacho da ene na wo e kan ne ba na wo adua ben nko a ne man no o mo ya dodo se ba ko pe ne baba ko pe ene lady no na wo si eyede na ne yirija no ya no pe nkora ede na ne yirija Akoma FM na ni nkomo ede na Mr. Say papa kokora yi ka to wadwene mu a ema wujai wo homa no at the age of 14 so na wunimu age mpo a Man Pacho o se obehwe mu school o mama me dibre o mama ayeye na kaka ni ye kire me o mama di anyeska obetimi ahwe mu school ama ope ba bia matena ama misuma anyeska enda me da atimi ahwe me ma na ma misumiti ase ma na me ne yes adwuma no ayo enti companies no Trasaco Valley edai no East Legon edai Akoma FM obi ma wo no maame eyese Pacho we mehia mame ono da no mo sika Pacho da bi yeah sister ono da no mo sika Pacho da bi enti na de enti na da bia akọ bia ohun ne kwada ne mpaso kire me Pacho denti am ne kwada ne se na me ko school ne se na me nya obi ama ne hwe mo school mu ho me maame no oni bi a na ode hwe me nti do na para me ko school na iska ma na me de ko nti maame ko de da mo ma ni nti wo kwa no man sai ko ano bu ano man 5 cedis na me de ko school nya na sere ma wa abrechi Akoma FM na so sere baba ko ne ono ko nya na wa mo na wa abrechi odo ne mane bi wa boche won kran ana ne baba ko pe wo Ghana ha wo ye boko de bibisa wo say
Mr. Say my say o se ne baye ba ko penio no ko ye no Dabi Madam Pacho manu na fumi ye manti o wenya na mo Madam Pacho manu na fumi ye manu na fumi ye Madam Pacho manu na fumi ye yi holiday special na your holiday special yes Inti mami huno yanko back to yen Akoma FM 14 years o say Kofi ne breaki wo virginity wujidi Bacha remember say no afa Bacha papa ne ka ho a 4 papa ne ka ho a mema 4 Bacha na wafa omo ne watu nyinse yangupe Bacha dem nye bi kulada okay enti ebra omo wo wanka say ye Mr. Say ena ne wonyem brebe na abeka no kore na die na wabusuafo yeye Bacha me kacha mamu no mamu se akachi mami nya hu hwi Akoma FM me kacha mamu no mamu so muntimi nya hwi ehu omuntimi nya hwi fa hu okay na akra no wo say me kan na akwa no kra no woni me nchempo no wo mfie say no benya be onim ne ba ne age say wo ba no nti wa na ka ne age wo ni date be oba no wo ni date be Bacho mba ni date no mi sister bu ho me ne na wo ye ni bosume mi na me so me de wo ye nti ono ni ko 12 years na nti mba no so ko nti na wo de hu say wo ba no so ko 12 years no nti Mr. Say anto wo ba ne din Bacho de wantu ni din Akoma FM Bacho shana oda kete so nya no hu no anu hu ni biom ada na wo nko ja akra ne ntu Mr. Say fie ho Mamba to ho no bia nti honum ka ne ba no nko ne ba no so onye nti na manfa na nko ho wa na enye ne ba na o wadua ben na se ne wo boy ya wo ne wo ye ne wo papa enti die ti na mo ne papa no wa ba bonte etu bia be ka bibi se bia na ma wo de me na mo se mi din no jai na akọ enye me no na nyin se ye Bacho de bo me ka hwe o me ka hwe Dabi wo se wo ya de na o de bre wo obra me bo de duro mienu bra me 400 tan Akoma FM duro mienu ena say 400 o de suma ya na wo ono ana de bae scan ono ana de ba no de bode no so a akra bi de bae ezongo ni akra no de bae enti wo de wo ya no body drum yenu ne 40 cities na nya ye wase me bisa say wo ya no body drum yenu ene 40 cities ene ye de ma wo man pa chan enti apart from sa body drum yenu ne 40 cities no yi akokora say amfa sika bi amre wo man pa cho de bi amre ni sika biem bepem se say bepem ne ti wan na hwe wo ama akora no nyine ye man pa cho ma me na owo plabon no ninimo no Akoma FM ono ma ase no wona aje akwa na o hwe akwa sisi a me na o kasai wase no say ko wale ne ba ba ma ukọ ware wo da so ware ne ba no de bi me ne jai no no age akora no wo hwe ne ma wo man pa chan ma me ne fe ni sister na ya Akoma 87.9 F makwamu nsam jumade no eno a na waso egusu da utie no ena asemu nokwa emu awram wo papa te ase Pacho papa ewu papa de akọ ma me de akọ wale ne da so ho no okay mabusu ya pani te ase me na na ho ada na won ka che wo na ebusuafo no Akoma FM pasanko Mr. Seho fa akora ne nkoto na ni mu me kai me na na si magimi ntima nka ne sa fiti ase na entokwa ne ba ne nkese omubusa me ne nkese me ka na nko mutu ha no mo na ma nka nam da hye me ho dia na jimi na magibie sister papa no Mr. Say wane wo da no na nya ne de na ya wo so de man me chesa menti ase di nti ena wo banyi sende ma papa bi no obeka cho se fasie na wo de besi man ba to no so we panyini na ni afi nti on be se ne man nso ebehu de behu se me ne nanyam Akoma FM enyo no na da wo so no wo dai man wo na akwafa so ne di ne butu wo so dabi no wane wo da ne de wa hunu se wo ye pani man kasama me ono wo da no wa hu se oye pani ma dabi a afa ya wanyinsan no wa hunu se oye pani ti enka nchiro bia man pa chan sister boko de ma e boko pa boko pa chan okay
ebra wo ba pe ne ba no ene wo ko no edi ensem na no wo keka kire wo ne ba panyin Akoma FM mimi nye nipa opa betimi ne mawo opa ntimi ni twa enwo do opa du no ntimi enwo nti ka ho bi mechanical senament ye ne mani abre man pa to se do opa du no ontimi ene me enwo opa ntimi enwo ba opa eni ahode obetimi dia wo ba papa ni ahode obetimi dia wo ba tese papa hu nsu agene wanyini ti ne hu nsu agene ti ne hu nsu ntumi enwo ba e na so card ya kire no man ka wi anche no sister tina mbisa se boko no eni ese ukodi be share Mr. Said ma dabi ukodi be share no ma dabi me kwa dia mi obi dan FM me ne be ma te na me sakofa ma wo fro de Linda aboa ma ampa Linda me ne ko de nso ma keka se ya bi edidi atami sa akire no me ne ko pa one wane ko me ne ba pan me chase ne ba ne se wono ne no papa atena wo papa abo adabridwo enti wontumi ene wo nwo enti no mo ne wo ko no enti no nyinse no ko fefere hene ma oboa akoda no ne papa we ma oboa pa ne papa no Mr. Said de share wonyim ma mpa chan wona no we menyim me kwa me ka chense da menyim no osema me nka nchire obia Akoma FM ha edio just minim mi hunia min kan kire wo Linda nim na ye benya ma me number ne na di nkomo because ye nya o ma me ne di nkomo a in fact enkamani baje ho pa na ye ma me nka die ntia woni papa no Mr. Say kwotena ye so ni fi nko kan kire ye because anu eden maintain ye maybe a cylinder Lydia Akoma FM na woni be ma anyem na be ma ka che say enkasa me na me ne wonyem na wo so watimi akipu a ma ba cha am kipu no mo ska ko maternity or ma na o man bibia keka kire me wo ma de yin no ma miska me de hospital nyina mbadi to hu nyama nya wona ma miska wo suma se de totoye nti me wu ofie me wu ofie nya na obre miska me de totoye nti obe mfo na 1000 na wa me miska bi ma akwande anyin sa sika esuma se sika no a wonyi wo de bra wo no na ono a na eba na osuma Akoma FM bu ha o mihia no viche na maje wo hia ni mfichire na maje wa jiska no na wo se papa no ono woda na ya woda ayo da sai na mi de na ya woda pacha ti da na ya woda wa ya se ya woda ma me ante wa ya se ya woda ti me ma ne woda da freezer ma dabi open sex dabi Akoma FM wo pesa so ye obi access ye nde bi on pesa because okay so no me I can't think for akra ye wo mi say ne papa we pacha akamenya me na tinti no o mi hu no o musa o ta kwosra no man pacha obi omote no ska no eho no so ntimi nkosra on baba di so mba pra bo na makosra ti hu ba no I dey say mba ne be 8 years o to me be say 8 years hu ba no 8 years ni what to na sauram dam se maame no ageni ntini mi so mi ko fa ne beta me tia me nya adwuma Akoma FM ntimi nkɔhwɛ no me akra no onyini duru ba bia wonim se obetumi a house se ntina madam mpacho me ko susu wo kyem na nam a me hwe wo TV so am di aba no se ye moa o moa me enti I just say yasoma ekromo assemblyman se omra na woni umedi nkomo assemblyman no woni ne ko ye pacho assemblyman no kwa ne ko Mr. Say ni fie na o ka che ne ba na o wa adua be no na o ya store no se me ba ha se Akoma FM akoma papa ana ni sare ka se ndie me no o pantam asem nti wonde on fa ho enti assemblyman no ko ye ne mu aye be no de bre wo
wa me muaye bia me kwa nwumre na oni honum me kwa nwumre na oni honum ade cha no penso me kwa na so wa pie nti ma nya kwa musa ndo kwa ekosi ye nti mo so maka se gbona ya na madu ha nti no na ma me baaye okay nti woni me se papa no ne nana kanso ane Mr. Say aye ne nana eba ene betumi aye wuwu age pa chan na utumi ne eda ye na wo kase na eye wo de oho ya wo de Akoma FM Akoma FM ma me reading Facebook YouTube okay messages no ekakra na ano aden ti say ka bibi che Mr. Say me pese sisi ano hwa akola no sisi ambese o ye bibi ma akola no sisi ambese o hwa akola no bese o se o ja akwa no hwe no bese ne manyira hu se o ba o baabi ntina mde na ban okay Lydia ma ene Yesu awu bacha obesore da be Akoma FM kosiada kanokure bi e wo mu kire me wogidi sasa yekọ ni yetuka ni yekọ Mr. Say fie ya yenko ye adwuma hunu ma dabi krom wa de obia ni mi se me papa na wo ye krom akora koto akora nim se me papa na wo ye ye krom ho akora nim se me papa na wo ye na se wonyemu anka nchiro bia se wono aye den akora be hunu ye anta kwa na course no dabi o mfa ho woni ne koda na wo wia wo ho no Akoma FM esi dai na akora hunu se woni papa no na nyemu ye ma se etobia me ko am ko awia na se na wo no aduane ma nti se wo ko awia obi an suspect se na me no aduane ma na me nyeme ye no na mba ma mu fie ho nti me ko ho awia e woni fie ho wujidi mampa chan wujidi na mti fie ho na nyinsa ne ba na me beta ma mu fie wo se ne ma bi wa brochire nti se ne ma ni bi sende sika se ma course me papa na baba wa igu na nimu ase no munyi skai na mo fanye DNA na ye hunu se ye papa anase ye Akoma FM wo betumi anya kokodro provide akora no am ye ne DNA mampa metimi Mr. Say ba no mampa chan Mr. Say ba no mitimi ngu na nimu ase da sure pachan okay eno an ye here free ho na wo ya young girl na wo ne obi twempra no ka kire wo na wo papa no wonim sa wanyini na wo ne 14 years elder na anyi san ba ya de a wo sen kan kire wo bia na manyini papa no ni yere pacho dabi okwa oba bia mesra no da dabi okay mami read the Facebook message Akoma FM because obo na wasre sa Joyce Amua ono so asre sa Romeo Ray adun no say where is she from Krala Eniela Evelyn Ahoy was good afternoon mama Akosmejo so gorgeous Akosio Andrew I'm glad to see you okay omo di omo nkomo 60 years old man I say we were 90 years afeni ade ne be kwama no Lucy Buachi 26 year was it 26 yeah enokre nana ma wasre sa so Andrew Coker was it gorgeous just watching love Marco so Akoma FM today okay nyame enshira Andrew Coker nyame enshira papa medase odome me so medo papa wuhunu but medo munyina me bom paye e de ma munyina wo bia ye audience ye viewers ye listeners ye bom paye ye bobi ma munyina Dorcas Obona was ish Emmanuel Adams this one not my sis if she is my sis I will slap her pa and no so the by Anderson Kuruma was oti God bless was say hi okay Doris Aidan was the same to you okay when Akoma FM edi one more enkomo Anderson Kuruma say Marcos please be serious with your program here serious so many abre papa etre bia wan fa bia fa mu o mo nka no kra ne ma popo wani obesuro enti ontumi nyi no kra no emfa ma ti adwuma no saa na etie Lomaya or say I love Akoma Phyllis Frempong was it today be today oh today be today ampa
ya amoya wasi DNA should comes in oti God bless us I'm confused so ono so e de no omo so na na je friend Paul man so ono so e was still be mystical Akoma FM answer ono so e was so nti we hash kakra na wasre kakra na aboa wo mu a oni wo mu ye adwuma no be me na ma me mu ha wie na ma Mr. Kofi Ampombo ko de na me adom me ye de nyame ase awie wo so wo ba bia bo wo mpre keka kire ye ma we de awie de o temi a se de nipa do na be hu me compare adansi die wa se ma me kan ho e frame K me free e so abnase ba me te asapon na the only say the year 2029 I'm sure baby. Akoma 2029. Yawu. 20. What year we were bra yedru. Papa ye see ya. 2019. 19 okay. Yeah. And I'm sure baby e just so abenase I friend obaya. Na menini sure no. Ye tran wa I'm sure no kutababa ako. Na no twanifu no na twanifu na me tran ya na ko 2010. Tinum no ono a nyinse baaye mehwe ne kama eye bibia ma na busu akra no obi ani je se metima fo ba na ene sa na nyinse num no a owie no mene te wono ma tiefri so abna se betena bom so honam papa firi timene betena wa na ye bobia na se da kudu no entokwa ne mentiase bi enya adwuma e wa awale nim empra twa nim nti ema awofo no ejina se yebetete yentem ti yentem tete no na oba beje akransika na emra obeje akransika oba aye ejantia ne kasom no enye kasonti no e wa itimishiam na metawo dwuma se da bi oba me ne te a yentem tete de obeje akransika na se be sa nyema ne de a mintimi ntoa so sa de a yebeti mu ti yeti mu no na akora na kodini wo na akora kodi no no na se oba bi ana ntokwasem na ode be nye de bias na ahoden de ewo ho nti ekoba asa no na se ntokwasem be de a onfa akora nye de emre me sata me tu akotena jesu abenase ho no ma na me ode akora ne baaye ti akora no so nti yeso ya wabontre dan amafo twam ho no ma na akora ne ko ofa so tete akora no so nti no ade bi enye su kora na akora ne de akora ne su no so bi afre no nyina hinu obona manese akra ni snodo to me fa ne ba na me de akra ko mama mo obom so am de akra ko mama mo obom so no Akoma FM so be fa akra no ma no no ma me no am mama ne ono so mama ne ntimi an se akra ne de e wono nam so ke se me ne wo akra no ti so be fa ne de a problem ne de enu ti me fre no ebusa na akra na se me fre no busa na akra se bia no ahia se no di matem no timi di matem ma ese bia me te no bia betima wimbi mense ni ma wale nyese bia me ne ja wale nti ene bia me be fa kire abegu nanim ase yemu ne wo akola no se enka bunu me de hwa akola no awale ni gu ane ne chese akola no ye ja akola na mana namba bisa fine wale ni bi se ma me to so me friend de bia odi matem ade na chema ba Akoma me friend no e ma chese nse mo ka kire me nyese nketwa ma nye ize odi matem pa se me okora bi se me fa akola nda ko diskadro esa do no muso ayede makuna ka ho ense me bi okache na me yere na ma wan no krat nchen ma me yere kase da bi so ba ntimi kase dia me busan so onina so se a onina so timi wa ho pa temde na dum ni na chi ba 7 years ni no de be me fen bia no odi matam de be me fen bia na bo akwase na ma report ma ni sister panina ofu wansa no ba ya naba de be report ma no asema me ne me kan ni nya ba na fen dan na oba dance die e wono ani nya no ho se de bia ni nya na fen so a me fen na obodi di matam no me report ma no se nya se ni se no dey oka ti ma me yen kwa ka se na so otumi de oba ko diskadro de me nya oba nya ka ho de am so meja wale nti ma nya se nketo atumi bi se no a waware ni se ma because se ya ko ba nse metimi koku obi de ametimi ko so timi bi sa no ka chen sa onyina so am so he fa no ko timi fen da bi obetimi ba o se be me fen bia ba dey obeba a se me da me dwunu wa me ntiase se oba me no wawo a me hia wo na kuta kola me hwa kran 7 years ma me hu kran papa da but me hwe no opo ba na apene ba ntimi hwa kran na 7 years me hu papa da ba me tuo mate se o da kran papa e wa bra me na nye 10 pesos
man one person akra dey enflim me fro buza la akra no de fa phone kra ma akra no na me akra no nkasa ma phone ye to ne say metima to be ma me ba na wo hia ska ma se na dey esini so be na wo be me bia on person obetime ne e wo phone so ntino o se me dey me to bi ma akra no na me frɛ no me frɛ wi anu odi matam me ma dwunu kyerɛ say akra no ni nkyɛn because me ti akra no voice won nkyɛn da na asem sifie so on fa akra ne ma ni we be wa yo on fa ne ma aye bi sifie on fa akra ne say wa yira akra na chi me hu be akra no onam na me hu no se me ka che se me ba nyina nyina obe akra na emre bi ye wo ba no to bi sim ne ntem amra no nya 4 months kire ye die ntia man to kwa ni si to kwa ye si se be 4 months no oba de on be ma no oba tena so wo at least 3 months kwa tun ni ye bibi to 4 months no na me fi kuma se ko yo nyina nyina onum me no what them think am person me dey have sense say ye shiem na ntimi wanse baye ho na ma ase no e baye ma no dress e baye kutapra se me mistake a o de plan be Germany so sata me kwa na me hwe ne ba no na ma me hwe ne ba no wa sempra twen kwa ne friends a wa na me hwe no me yem bibia kama ma me no wontimi mbom di bone ni kunu me hwe akra na ma me no twen se me mistake o de plan me tutwa me ti ma me bohu sata ma otwe plan ya so na knife e dey ekura no enti me de me fi won me ko obium ba di de me ma se me ko no me se ya mpese be akra ka chem se me nim na me tum na si nyina hinu wa do de be yem no enya senketwa enti en na mama ntimi ankokro mu abesin de de me hwe ni mu ase bia oba abna se wonum na ode akra no be de e be ba na ehiem aka asem makoni fie 3 times akoto busuafo anim se akra no pese me hwe pese da achi bi obobo me dibone se me hwe akra no enti omu me fa asem na esiesie asem me ko obi omo se ma me no akra no mu mu ade ntimi ntimi nye de enka asem na akra no nyina obe de obeba na fie no fo ba ko bi wie ma me da asem ko tu ekrom na ntre hinanim sen ko nka asem na ba me wo no bi so me ne amanfo asem me cheche ma adwun ko asem ne ha me cheche mu kire obi e ma no so ma me ho adwun ti me cheche mu tin ba o se efie o panyi pa so ho no ma metumi asem na ko tunu mo betumi ayai aka ama asem na ko dayi na ko o mu fie panyi pa ma me no ida asem ko tunu sen na yai e ko so a abaya ndi yam nti pese me hwa akra na da ati ni efiri kro ba ko egba me kokra bom no na akra no boyi na fe yes ma hwe no ti ade am pese me saka akra nti onka bima me enti o ma me date me be yenti e be duro ma ye na me call ma me ka bibia se me call no phone na phone kuta me no phone no ayire ntia recorder me ye nyina na wo so ma me no me call na ma me no mamwa ma me wi ase ya ma me no me bo go ka se blem na me wi mu no ma me wi ma me na da se so afo so da se me betna na ma me te ko ma ka tena ni se de obi a waje go blem no wow enti me tuwa no na me side dey me sole ko ne se asem blem wi ya na nafa no ana ma sa na be ba dia because me say da obetie me ne e da ya ntem be se obi a hu nipa kura me ye e na obi a be hu me frame ke na mfi do so abna ase ne de asapo na mfiri obi a nim se me for ba sebi kwam de ne fa so se bone a obi a be kire se papa obi a be kire se me pese obi a dey ehu mi no me na mi so ba no mba because me de mle bebli aka chen se me be ko ba bi sei e ma mtumi ya de bi kwa se obi nkanya se bi kwa me de wo ba bi sei but ase wonye dey onyi ntum se bi bi sei ba em de se ma ba a obi a dey ateme ne se sei ntim pese ma de me de ba nyina ne se first o se me de akra no ko diskadro na me kokun ono aso no obi de hye me kokun na dey aka me bizan zo nyina ye o se a wo nyina ye so a me oba ma ye no wa de ne se bisa de a wa ma ma hu de okum de a on so betima ye dey ateno because we din de na nye dey ne ntena second akra no odi matam abo akwase dimfo ni nyina no kra no ma no kra ha me ise me fen ko tum ka se me ka za akra no se cross me no oba me ni ba bia ma me na me ka ne ma me no ma me dress no wa ye be ma bia fen de jase o nyina hini ma me hwege na ma se papa no te ase a ko bedi ma dance ye papa no ge ben me oba ya na me ka na asem nshia no ne papa me pacha na ba me se ma me kunu no nyina hini udu nyina hini a kro yi omo fie ne ho no ye fro ya tro fie bi anim awoye ho na oba ya na ma me dress omu nyina ate enti no ma papa no frem se oyire se de wo se ahwe oyire ma oyire wa ye fe no o me fe na nkwa bibisi a embom diwo Akoma FM enti papa no kan za ni be na me ka aduma ni be ikọ na me jae na me dey kofo oba ne dey e baaye me so me dwunu se ma me no wo akura se oble enti na otu bia ntuma akura ne dey e ba besra wo ma de down me kwa ma nyin se awo me fan se awale mu krate ne se me bra ba ku wi a ye kwa yi o abenase
na yakɔ no na me ma iska so mfa no aduane de ɛwɔ ma me na papa fa ase bi so obom so no ma akɔfa mprante ɔmo be krase mienu na me misika no ba akɔ na ade won abɔ no papa de yin papa fa ase yetifi papa fie nti be ma ɔkɔfa mpena ba akɔ bai na second one be twitwa the only blade satan no ne me sada obutwa be obukutwa blade no me ne free ti me class me kɔ yie na me kɔ mama iska so mfa nya aduane no ne me girl ni nyina diska na fa ka akɔ nyina hini wonom am de misem wo yi ase me ba be didi me ba na scandals od ko tare che me ko no ma me ka bibi ase ma me ko mankra me ko du ko wo be 7 me ko du na oba ni wo busa akra no sata me ba na me ko fa no won sen ma me wo so ko TV wa ma me dadam ama de che girl na amba ti girl no chem akra chem so ma me fa ko TV wa na de che me tracy ye de e fa akwa no so ma me nka na da ni se gbe ni ngwa me gu girl no me ko en na fie ba ko na oba no ne mema me nna de e betu abia ma me ntuma frame se me pa ne frame ka che me bia me fa me no think ma me no so betu frame se bia as be fa ye ne bia we dey say me ko ma me na de entimi ankasa enti bra wo ko wo tracy ko wo ye no ne mema me enu e fie ba ko ma me am tie me ka se me twan da wo ho ne san a wo ma me satam no on me wade bi won ma sat me won ma ase ade bi sim so se bia me koma be man me nyina ba me etna se wow ye nyina etna se ye nyina etna se ka asem no wow e na me yesi sade a oba ntimi ye dey ntini ne enye entrebi se bia ya obi enka se wo ba no ojawo e na ahyewo a ubegu nanimu ase no woni mema mienu no ekotena asesan meba eye 3p garlic mixture mansanje atumu ebibidrenie ya garlic ene won ya carbon ye de aye ye de minerals vitamin C ene vitamins yeso anuane nrei ene ye de agumu ye chinchimu a ye de agu atoamu ene ye to ya fancy jaso enti wonu bisi immune system no pa blood pressure no e wo sra e mane ba normal uko fichire na wo ya ase wo sugar level high wa ye kase do stroke ente shewa ana wafu na yekapu wojo so ntentem ya no ya se eya wo ya Akoma 3p garlic mixture 3p garlic mixture wonu madro we ya obedi hu dance dia mo foforo na wo benum biem esa se eboa na siesie wo ni padua ne pa wo benye bi e wodane e ba mr ba kwone na ka ba apidank na angelos fre Piwak natural Nyama was Sanka 3p garlic mixture bi was 0248928824 0248928824 Abina J say 3p Eric Ahinkra also 3p Mavic and Mr. Bosompem say 3p and Yaniki Tani Pizarro say 3p Wobia say 3p Mr. Paul say 3p Mr. Nache say 3p Naje say 3p no agentre Entiba wasa enkabi ewo chemical ne eba shop bia mu grow fine herbal tonic amase age to moja dro no wonu mu to wontumi ne die anampo woda wonna wo ba wo fiti kromu ayasam wonya 3 grow fine mojadro ni bi grow fine mojadro na ne srade a adeda wontiri ni mu ma moja no edi afrosane ye woni padua ni mu wo ba wo menstrual disorders odie grow fine mojadro Mr. Bakolona Keba Ashton Room Smart Ebo ase Fedman Seba Pidan Pure Leaf Chemical and herbal shop mu wo benya grow fine mojadro ni friend Dr. Grow Fine was 0244 596532 0244 596532 Roka clinical method ya de pakum capsules abedja so abedum Ghana mema wo be memu aye mre na wodo benada unya pakum wo ba wakosu kumenum enema age srepe age pataku ehwanye nika wanye de unya agedike 442 ena wo bia wo jonso twam yade a wo jonso ne wa ya ase eye wo ya unya VENE vein capsules mesro emoja ntimi de afrosane ye woni padua nim tina ya na wonsa no nan aye titiriti no na ehonhono no ana wo to Akoma FM mu kwesi form woda na dwa wontimi na eya no waposo ye wo stay for na arthritis unya metformin capsules mo ye adwumaden agudifo ni agudifo mema mo ye metformin capsules ubenya bi ewo pharmacy chemical shop bia mu enye na Rocket Clinical Limited wo kuma se alaba babu station on school house in the hwene mo for 0248 88 5040 0248885040 mami say emra wo so mira ma
adie nda wokɔ hu ye fa wo yere ne mema mienu Akoma FM yese wo ba wo wokunu waye ne ho ade man pocho satam de na menye ne ho ade ba ne te se mpena a na abusua no maame no aside ne nyanyan se menen ne dey ete a na ete bom so a okosra maame mu na sa ne ma ne dey ekoba aso sa se bia wono sususu se wonya ne ho ade nti bia na sa prafo na bi hye ne bo se wo mo beye ne ho ade empra nti na mo no so koye sa no okay nti dia na akɔhu ne ye nti ma me ko hu sa no na se me ko hu se one mema no ye sa no aye de yen se aso omo wakutuma koda ho me ko na otuma koda ho ma ade a chene de ese empna plus empna nti be ma mti mfa obanti mi nya sa na ma mienu nya dai emum nti ma me ye dai mi jawo ye dai eba mba bi nti me ne teno ma girl ma nya no boni bia ne fie fo me ne wo kra ma efie kwa mi wu afie o se kra na busua kra no obi ehu no abena se na meka obi anu a wa dai ohun girl no ese girl na ne benum ka se mi independence na me dai me opa mi picture me de ba zata wonya me ne wo nya treatment no ena okotwa asa picture no misumi sia na me zata me na me wo be 17 years ba no ba me chembe blue no na wo ba ko ena me hwa akora me so akora me hwa na me de metra bom so no nyum asem obi na no ka se akora na ya de na metia no ti wo ka chem se obi ade na wo hwe so onyu anu ba befa ema hofo no bisan se ade na wo ba na obi ka se obi ade na wo hwe so onyu anu ba befa na se my basa nti fu obi ade ahwe no hwe akora no na me se da bi se obi ni mo be obi da achen nti akora no me fi se me na tena me hu ni papa da me hu ni papa be sin na me nim no gina akora no ya minim no so akora no fi se no be 7 years amam papa ne da nti me na wo se girl na bi amansu bi no pese o create ma me ne akora na me de ne dey ebe wi as na se kwa asem o ka che me se me busan se akora no se o se akora be o se akora be ma no gidi se ya o de ade man bo cho me de me ne to ne de mintimi enka different mintimi ka se nya me akora nya me ba me ne to no a na eti no because no to na mo nko ba bia a me ne ye de me ne ye de e wo no ebra woko hu ne se one be ma bia na wo hye be ma bi dem no sa bra ne no wonye but satan ne awo dada na mo awo ne awo na woni ne tren fie san me ne tra 1 year time no nyin se ne ye e ba ye nti woni ne tren fie san asa mo jaye me fan se satan ma me ne ntemete no mi hia no na ne ba no etwa nufu anu me fan se be 1 year na me ne ntem ye de me ne ehia ya ye wo ye ntimi fan se ye ntemete ne obe 6 years ena ntemete ko hia oba no na akora twa ne nufu anu na mpacha ena akotu ni fro akora na mpacha nufu no na ekura no na me kwa no me ni gina wontre kura mu nkomo kwa na me nso wawo ente be mjana ka me se ga na de awo timi gina wa no be ka za oba no ye de esu na me na ga ya okay se bi ba na me hwe nkomo die mu ne kasa ma obi a onye obi obeboa na obi tena de atena me ne tenye ma ne de na di nyina ye ade a na me fan se adwen pa woni tirimo obi tena de atena ba na akoma no ena na ye de ha adwene ena me ntam ye de ntimi ko ni nyina kwa na mpema de sa bat sa me ko za de ka na me da bi ko sa de ben adena de mi ka complain about me nyi wo de na o ko so ma me na be ma dane so ana because say you are hiding something e wo so ka mama go hu se be ma dane so de bat enkoma ase me ma no satam no me ono awa akro be kan because yet na zima mu ditum se sa na ma ne de e ko so ono o tempra wo o tempra ma chi e wo nyina hinu ono ma me no kra no e be ya dance e be kan sa asem no ono enti de o say me fine ma anya no boni by this time no person o yem boni e ma da akira akra no ka se e bi amanya de ma hwe no na ja no ana won na ja wo ne titiem no de me fan se se na entokwasem wo yentam ntino ma me fan se me ma me side ne e nu hu se bia betima bi betima si oni oni entam e de na na de ntokwa ne ba ma akoma no yemi onu me fan se oyoba ba me so me be ma ba akoma no na e wosoro akoma no wosoro oba ne de no wosoro na me so me de de wosoro nti na akoba se intimate na na intimate nya de intimate na nti wo ye no ho ade ansa moja ya na na mpacho de na nya no ho ade na wo ka sembi na ye me nwanwa wo se owo ye na onya abosome miensa no obenya abosome miensa na che se ekonan no na ne ho afi ti otimi titimoko na wo kwatiti moko na se wo so ma won titi a wa se de praye bebo se ye de ko se e ntokoma ayi owo frɛ ma me ne ma ne ye de e ba honum e ba bia na ye te no ase na ye te me fancy ye te a no mo so te be emunwa
oh jaze ono obi na kokate na anse bia me ne ntam dede bia dai aba honum na maame ne bae maame ne ba dance ama ne ba ne so ya dance se ne ansama meka no ntro bia nim se otwe saa ne ma no se me ya odbe dai odba buru me maame wase masna oyire maame sama die ti ro so odbe bo maame de me nim se abufuo na ba ntam kura na se ma mpacho o maame no betuma wo me se abufuo ba ntam kura na o se unya akoma ne dai yesi ba oba wanya sa akoma no oh ena ota ne ba na chi a de ko bia no otimi ma ne de ekosisa ntimi na meso se me kokro wa re akora na me se nyina so frikro ba akoso nti eda ya ombeba akora ne be de be kromo ba fi se me ni ja no ma bibi awale akora ba fi akora na obeba last oba me ma ko busa nsa akora no ya oso da akora na jobi otema na ma busa ho aso dimindo akora jobi na me de nipa jobi me ma me hu akora no so na tra me anka se me tuo me so me hu akora se me na de atena why so tum dey akra na dey ekojo obi okay wo so ye be ma wo no oba atena wo hwe ba na mpacha bia wo hwe ba sa no de na be ka wo yiri a wo de ne ho be ka me wo me de me no sa time na ayi na edan no se me fan se dan no na dan nya me dia me ne tim na se me ne te bon so ma okosra ma me nti no eko me fan se okowo ho no jo ma me dem na ka akwhye so e ba cha okowo ho no ma me koe no omutu ya se ma me ntu ko edan na me ne de ye kwa ye me nu estuo no de obesu ye din ye kwose ne din nti ye ne me ma oba na okunu eda dem de ye wanle kura na ede ya ayi odo ho no ma ebitima ba bisa nti se ne ma me dem okura na ma me se enfunso ho no kura na ebitimi apa ho ache ho no ka okay enti ene babia yetubitwa ye ho anse na suni ho Forensic Ventures no pa ye dia ba Zahara Mesha ene ne G capsules onua bomode se na wiei wo be ma wonsa akabie ye wo Zahara Mesha no de benom Zahara G capsules nti wo hwie Mesha no 3 capsules no yi G capsules no so mienu na fe wo dia nom ekoba ne se yi a wo ba odepua ekuro ene sansa gu akosua kumanum ama niema enkoyie nti wo ho ofe wo kwa wade ne ye de waba be be ma wo nche biem amwo chine mpaibo ase wo nya Zahara Mesha ne G capsules be ma wo so gonorrhea syphilis eno so age wo be ma bo so okuro ne sansa gu be ma ho ama obema ni mu aye mmere wo so nya Zahara Mesha ne G capsules ema nom mema nom obi anom na asiesie mo na Zahara man capsules no so de hye soma me be ma wa ye mmere naturally eyi amama free wo system mu yi yade bi e woni padua free ho ema wo gya wo nan so enti be ma bi ya Zahara man capsules no obato bi fakoba mema no hidie ba Mr. typhoid malaria anapo diabetes heba Mr. no ebi okanshi drugland heba pharmacy ne chemical shop bi mu enye na 0248 549335 0248 569335 and 0246 348334 0246 348334 aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no a ena wutie no atiefo ye twa ye ho aba ne ye ba afa ne ye ba kire wo die nti a oba no ebisa ba mai se owo ba chese akoda na nya ne dia Akoma ye twa ye ho aba why okay enti awia yi afofidai mahwefo ne matiefo Akoma FM Edamu live Onua TV Damu live pa ya nyasem keto papa bi TV Kings TV Star TV obehwa ne live share wo Facebook and YouTube mame yankwai abapa na mintie ene asemu a wode ba ye na ene de ebeye dwe Lydia ma wa woni e bacha Lydia yetie o ma bacha we de le ma se mi na bada manim se mun kan mame yetie o ma we na me ko school no na papa ba se ne mbetina metani fi na manu dwan na manni Akoma FM ana mama me ko e no na papa na ka se saade a me no de ntia no mamiska makodi dwa makodi dwa to eda ko bi wo ha no se ya me pew na ja akora bone sem man kan che obi a amle ma da she mu na me nete enya ti fie ba akum nso ho no ena nyinsen bae na me ka kire no
no ka che me se wo ye panyin nti ma me nka nche obia ma obia ante do be hem osuma se na msiyo na me ne te wono enti eba asa me fu pie kakra no na mko mama mo hono kwotena hono mko na obi kakra osuma se obrebu abram 200 tansi 200 saa na jamede wo ye mu wie ye na obrem bode do mienu ebrem 400 eno ano papa na ma miska biom ana ne baba ebu wo honom fe ne na ana ana ono hu ye chire na one me tokwa wo do abia bonte so se mimi no mimi jo pesika di wo do abia bonte so ma nya asam koto a ho na mse sa de a mse da bia me hemu tv so tin baba damu da mo ye mame no ma ya mame tam ba ye no okay me da sepa enti na uko school na school ba Akoma FM na wujina P4 yay Lydia ma na uko school na wujina sain mpatona me wujina P4 ma me afia anko school ntamti na ma yeko jina P4 enti P4 na won fie sain ma be 14 years na P4 14 years ena na wo pacho kai na kai who age pa na kai who age ena P4 na wo won fie 14 ma me afia anko school ntamti na ma ye ni nji school no wo kro be so aduaben eno so wen wo pacho kasa abutu edan Akoma FM all right enti die enti na obi a wo ko school na wo maame de wo koma papa bi se kono aduane ma ne chire ye mu pacho na me ko school no na maame nye ska me ye mfa ko school no afa nsini asetra mo odin ana papa ne kan sa no papa nso yo bi a ne nsam ye mse bia me kota nchen a betimi ahwe me ama ababa kwa animu ana maame ti ase ma ti papa no no adin fie sen sa bre no afie du na ya bayoa wo kono aduane ama no wadin fie sen Satan na nim fie die ba no wanyini na wanyini sen se wo hwe no a Akoma FM because wo show be out to make us we die we won the 40s or won the 50s or won the 60s or the 70s benya be 50 na 60 sabre no benya 50 getting to 60 years okay baby ana papa ne wono animu mu fie ne ho no cheche emutwe say ayonko papa ena ne da montemu a oba ye sekono aduane ma papa no yeni ni free pa na papa mu kura kotu na bula ma no tini yeni ni free pa na oba ya baka jam papa mu se meta na nchena no no na one ne yidi jaye no onyo ma ne no aduane ma ni ndi ti meta na nchena mkota na nchena okay na onima Akoma FM le mano ebu wo abroche le bu onkra ba ko pe na wo Ghana ha the friend is saying na papa no na maker papa ne friend Mr. Say edia omunimu no e wo kro na so ni Mr. Say Mr. Say enti wo kotra papa Mr. Say enchen fie be saying metan chen be 7 to 6 busumi 7 busumi 6 busumi 6 yeah me pa cho me tie koso me pese me bembebre ye me na me pese wo ka story ni na but ana make an 6 months Akoma FM papa ne fie enti wo kotra ho no wo jai school anase na da soko na me ko school me nyin se na me jai na ko school okay e kwa be so na papa ne fa so na wo betwempra 50 to 60 years yeah na wo so anya 14 years chire me mu pacho kwa papa ne fa so chem ene me twempra ne se me kwata ne fie no na ma nya akwa ne me twempra wo kotra ho wo kwai so ko no aduane ama no edi sen enya sen ansa na papa ne de pe e beto ne na animu pacho minya be na busumi ensa ade na wo biebie like biebie wo ho kire no wo kodware wo Akoma FM Debi biebie wo ho kire enti 14 years de na ye na kono e wo ho a wo be fra wo se mpesa me ne wo twempra pacho ne de mintimi nchire de Adien wo hu wo akoda wo P4 no wo 14 years ena wo a wo ti manimu enye obi won so enti no se wanya fie se dem ko be 20 years se wo fie se ko be Akoma FM 32 years
32 years any but 14 years no when you be an awoso meboa pacho na mesu na mensu sa okay enti woni papa ne tena ye no o ka cho so opel 14 years na win ma de friend pe pacho na minim ti waso na win why na de ukowra mu na wo boyfriend answer some ka story ni nyina kire me won crofo enkoda ya wo manya 14 15 16 but na konya ya wo ti so yi so a wo mo beka sam wo bon sam ama no 32 years na me for so Akoma FM ti ka sam ni nyina me enti pacho na madi nka asoro papa wa ansa na ma me be fa ya ba eduabia na soro ne san kire me boy be na afa ya kire me kwa afa so na me ko school no e wo papa mo ho no na o papa no mo hene bo kro ni din ojo so wonwe na mfa boy wo ho no boy na mfa na efe no kufi na me ne trai me ne trai na ma be fa ya ba edua benti boy na ma me hu me mape be boy na ma me hu me mape boy na ma hu no me mape kofi ni na ma hu me Akoma FM da be na kofi ma hu no me mape no na wadi fie sen mamba cho na mani afidie na because bra wo be share papa na wo 14 years enti no say 14 years no minufu bu bo ntem enti ama mu pega ntem nti na obi hu beka say manyini na mama yesa ena ma wo yesa nti kofi no na o first boyfriend be ma o break your virginity ni kofi no bacha anya me kwa na ne me kasa wo bacha minimpa wan kasa kasa ayente bacha minimpa okay nti woni papa no ebetena ye Akoma FM Mr. Say ebetena ne fie ho bosome me yesa achi ena wakacha so wopel mo mpra twen no ekosen mo betena mo dan ba ko chiame ni nyina mpacho yetena ye no o ma da ba ko na ebo ne dan ho nti ne dem wo kra na epie na asa utumi fo no ne dem wo sa ba me dem ho no be bo dem am sementina no nti na me na m ko ne dem ho no na mo koye den 7.9 and ye good so Akoma FM yankon ye ne yewura Kofi Ampon entoa yankoma twetwe no eso enti ufre obaya no okache wo se wo baby man pacho aso okache me se me oba me ni babia me ni babia na wo hwa se de na obaya papa hu ne bai ne nti okache se be fa no firi ho because no say ne niam bia oye no enye ebia no twetwe mpra ugidi o ma se de ma papa no o ze papa no oye be ma se de me be me ye e na o hwe de MC eboa o na se me fa abaya de MC ye na o se se na boka ta na misa o se metima ye dai metima ye bibi ye pese mi hu ni se wugidi se akora no eye wo de a ama me dem gidi pa se akora no ye me de a wodi wani ehu wo ba no enya sen ma me hu akora no almost be 7 years ni me hu akora nda wuto ni din e pa cho efie me fan se satam no me de manu keke na de tu ni din se ye friend me ma me nti me ma me nua ba ko na de ne to no nti ye friend sen e friend Grace Tutu a e din ni da no so de pa cho se oni me nchen nti se ma wasesa no so nsan no ande me ntimi nchire because oni me nchen okay it's Grace Tutu a ma 7 years 7 years ni uhunu ma 8 years or 7 years uhunu akra ma me hu ne da ni se wo ba ya de akra na ko ma ne papa ma sa na me de sa na me hu no because me friend nam ga zo form akra na me nkasa akra na onya akra bia voice form me akra ne nkasa ene e wunti be ngo ma bia ba me ma wale yo ma wale wunti na se obi o ho ne be ma wo okoware oba won ka kire no no akoware no oba ya okoware ne friend ma me sure oba e friend ma me fosia me sure no no o fi o ti fi o no so am na te woni na wo ma me na wo woni na wo me na wo ba se wutumi o je okra ma wa akra no wo 1.5 years sa anyim kra o sa anyim si o no wa ware ba cho ma no wa de what Beluchi ma ye hunu ne pictures ne bi wo yire ne nyem ma mpa cho nyem na de o mu se na nanom panfo a mo wo no ma se bi se mbuja ki ma na wale se nu fo ni bi o picture yin so ma ne ha mo se e bi bi sasi ni ye mu ntia ma wo akora ba wi ase mpese me hwe no because me wo se wa akora ye bone ti na mpese me hwe me ba no nti so wu bi se me wa ha no ma na se fusua abusuani no wa mesro se ma ne ha se bi a bi se koso
because mishia no de me ma no be me ma we a e de sa na ma ne de eba nti mesre mo a se bibi koso a adofo mo fa cheme enti wa wari awo ma mama wale me oba wo ye be ma wo betumi awo e ba cha metima wo kula ma metie no obi onim bia o abnase bia nim ke obi a wo hom bia nim me ena ensem na wo no ma me de nim se me ba na metwe no ho sa ade wi de nim se ne ba no nka bebile kura ho wo metna se kura no obi wo no oba bi wo no hu me sisi akwa no ne ma hye no obi nim se no ntina me de me adai maduru abat de hia me no aye me ba no a me nim se me ba no en ntina maduru ha ada woni ma bebira ma ma ba me nsa na aye sa na ma nyina tia me ba to mo de ma ba akukura de o boase sa no no so o etia me wo ye de tia man bacho na me wo me ne oba bi na wo ne ntem tete e na ma me nwa hu na so ma oba ware e na odi no nkomo na oba ne firi boase oba ye a me na oba ne te e na nyinse ba ye me ja okọ takwa nso ko boase ko tena ko wo yo frɛ me so wa wo me mmira na mse mintimi o ma me nya frɛ me so wa wo me mmira na mse mintimi ma ba me mintimi ma nti be ba du kumase o de ne ba kumase na me de ne kyerɛ ma me a me de ma me di ne fra kora no oba na so won da onukunu but mu wonu ma ma wo se okunu wonu ma tum so okra nukunu a so okoba bi se anu aye dey oba wa mi wonu na oba me honum akra no ma uhu akra na hu ya so bianu wato no so okoba bia na obeda ho ma me da sana me hunu so okọ no ma okra so okọ ma me no na oba me tum edu be 3 months o mo 2 months aw me honum na ni kru frɛ ma nde zatam no odum de okache me se onu be ma na dey no oba ma ba onu na jai okay enti de me se me na dey ne na wonum ti yakoba zo de akwa be kire ma me wie no afre ma me fre okache me se akwa nya me dia na me so okay ene de ma ho no ehia me we ne de akwa we no oba se be wo kunu ho na me so no oba me nche me de me nim so okunu enti akwa no me ntimi ka se e bia se na o se me a me ntimi ka se me ba but we ne de me ka no wa se me de me se me mu ba me na de abasa asiso ti oba na be so obu kwase awo de e wo akwa no honum e wo ka me bo ti oba ba akwa ne ba no ya fa ma ma ono akasa de baba kire ma me se akura ne de enie aye me ba do wan fa ma ba se de o sa da Akoma be ma fro eboase wonum a no ma no nwa no hu me o se menim se we mo se me adam e ko boase o mehum ne de akura ne obi anka no ho asembia simple something is wrong ma enyezo me bibi nkoye wo me to no ma ba le san de me to no obi o so o ma me ensa o ma na o manum se za mbe se me hu we se me bani na ma de ahwe no because de me kan ma enko etiza otu want ma enko yi miso me beti me oba no meko na bia na wale me obi a kuro nkura de misro because me free han me bobo ase na bi kotumi a ebe ha dwun ti me da bia na se akranse me de ono anyina sebi on de me jitum se me de akran na se no me ma mi onu ntam asem ti me nkofo lu but we ne de kunu ntam asem we ne de ya we se me am ba me na de abasa o ma me nto no me hu boni bia amfa no ho e wa ba me ne ti wonum no na se no suspect boni so wie kire no akwa da ba ma bi nche nti zatam de ne awe ba bi am pe ma ma nti so ono no kasa na be se obe kire me sa akra no e me dia na ate me dia okay na ye hu de ono enti yira ampon ya ye ne di nkomo wa ware enti obi beka se o ebia no da so epe oba ye enti na wadi na betre ha no wa ware peja ho sane ehwa ring no man pacho indi ma wale wale 6 June na me wale last year enti na ring da so te shine no papa enti wo wife no so ho afa ya fa say fosua ma me fosua papa bi enti mo ware wa sorry be mo e pacho asọrọ ndị me we free di akra na enye ho na mokro o na aza oba na na ekọ mo a ma ni ku ya mo ko ya no ade wow wife no ho afa tuntum se wi ma mi shi ankwa me ne to adwuma mu mi shi anana me ne to adwuma mu ko sere ni fie na me ne to adwuma na nyinse bae o we bosom yensa pepepe na me ye no wade to ne badi kama nti me nye obi a me sisi oba nti oni ne yire omo ya wedding ye dia to so a wo so wo hwe bie no na che se enye se bia ope ye kan se oba ya bie wa no otata no no bi kura ma because to last be me ne din ko me ne oba ne din ko mo fun se me ne oba ne din ko mo se na oba itimi nchen me itimi nchen en se wo kan na ka me ri person ko je phone no cry dey e ka se ba me ka che se on kan ntumi ho de ho nye ne nkomo because to timi di matama e bi ka ge no so onim ge ne da onim ne da
Okay. It is say yamwa wo na ehu ba no. Ti man pacho de me pese me ma me an say momwa me na me hu me ba because me nim nkokora bom. Okay. Na me nim de betima to me. Because akra no de me say me ba me wo na sata na me wo 17 years na me wo akola no. What 17 years? Man, yes de me ye no. Na wo shia oba ya no netina. Ama me pacho sata ma se no kura wu ma se no ne kunu wu ye no. Mass ban be dim in chem our bombs up on 3 months. None of the Bakoma, a bibia come 17 years. 17 years, ma. Akoma FM. Me dimate, I am doing current, name dimate. Until that, let's come in some pan. They say, Yamasan cry, man, you crank your queen, Missy. But Namada, my mother, may not tell me no time for being come by me, Jadia, intimate cry because me not lose a back of one day. I don't know back of one day. Ah, go for na die hu pa anti. Tina wo sesa manim. So untem na ko de a me fa fro am na betena. Enti onu oba ba akotina edi sen ansa na moja. Woni ni trend esi ansa moja. Ma che no to yam si hwe ma na fa nti no. Ya na obi won ma oba bi okra na metime ka se o tese me hwe oba nti no. O pe bi na edi no ayde no akọ. Eni okotinya adwuma. Ma ya adwuma pa, ya adwuma na me no. De o se me no oba hia me mpese me ya oba ne bone. Ti wo bibia na se me pomo de zem de ade ne be dey. Ebe ma. Okay. All right, enti yenua be me ba ya enye oba ya na ope no no de ba na momo se me ba no a me ne wo awo no. Ena me hia ma de se me hwe no na daachi bi no obi a megina ba bi anka se mawo en mato na hwene. Eti for me twa me ho aba na me ba ya de aka ebeto aso. Akoma FM. Akoma FM. And awie na chia obi bia ohwe ene awie program we so abra lifestyle reform health connect Dr. Stephen Asiedu me no ba betwetwe nkomo kakra mesere se on sore enkoba bia enka se o twa ho kakra ba ansa na waba beto aso ahwe program no empomdu nkomo na yeba bedi no enti ehia yi pa na nkomo na bedi befa ho nti no mesere se obenya botre atena se kakra be sima kakra bi na yedi nkomo na ewie na obesore kra watimi asore na mema akwaba edeba lifestyle reform health clinic Midimbiem at the Dr. Stephen Asiedu Amewa Lifestyle Reform Health Clinic. Na Lifestyle Reform Health Clinic ejuma die edaso na enkomo no befa ho ntino ma mendi kan fa ya number no entuja na choroto ho na empose bibi ni ntina wo sore a wa mese ya number no ofra enkomo bi wo ho no na yadi kama ya rege bi ani wa ye nhwe enti number ni number wo befra fa so no no na mendi kan abobo no 0502 412975 0502 412975 2975 afi bi opeso send WhatsApp message emamia WhatsApp line nso ni no watro so anso e de ato 0208 478686 0208 478686 afi watro number no mienu agu ho no ye ntwetwe enkomo kakra Dr. Stephen Asiedu Lifestyle Reform Health Clinic ye diagnosis before treatment ye jumadi dance no because you're medically trained from Department of Herbal Medicine, KNUST, and I'm a Mentiti free Kwame Nkrumah University of Science and Technology, Department of Herbal Medicine, medically trained, and Tia Kwaya Faso Yadumano Bibia Edanaquam, the Antisano Yan Cancer Etisa, a Kwaya Faso Yaduman Edasron Concra, Tinia say Lifestyle Reform Health Clinic, a diagnosis before treatment. Dia na me patcher say mi tie wo no sem complain be na wo de bae ma tie ni ye ni manyabotren so atoto ano na hwehwemu bi e wo se ye no say ye lab test na wo se ye say ye scan na wo se ye twa say ye x-ray na wo se ye twa say ye CT scan and say MRI anampo hwehwemu ben physical examination dia ye medically investigation dia wo se ye na ye hu yare kra eye ene ne faribai anase de de kobaye no ye beye na afi ye hu ya report ene de kobaye na ansana ye de wato adroso entini ye say diagnosis before treatment and no
Cinema Lifestyle Reform Health Clinic there. Ye dwumadi eda so nkra. Enti na wa the number no ato na ye di nkomo we ya ofra me peke na me no adi nkomo. Ana mpo make say ya ofra ye be peke no adi nkomo kama. Na yare ben e na ye hwe obi be bisa. Na ya to di ade bie ni wa ye hwe a yare. Ya to di say yare nko de abro ni be kan say sickness ana disease ne de Lifestyle Reform Health Clinic. Ye hwe sa yare no. Enti ebi wa na ye awo na ope. Awo aye problem a ebi kra awo pen but emu atwe ebi na ebi mabium ana say empo de wo moda me pacho to anamobra Lifestyle Reform Health Clinic ye be nhwehwemu ahu say awo na emba no eye oba na fa no die nti na ma awo no ba eye fibroid nti a ana say wo endometriosis ana wo polycystic ovaries empo ye say utwis no emu na block ana menses no kra na emba kwa kusia eye Dr. Stephen Siedu no ankasa Dr. Fametu aswe na ebe mo bibia me che bibia nso na ni say holiday there this special session of holiday presentation the other bro it's a lifestyle there dwuma de no guso koso enti yeto aso de amamo na mondi kan emfa ana wutie mi a say wo hwe me wo Nua TV ana say wo YouTube na wo hwe Facebook ana Akoma FM a number no ne ho no me de tudwa na watro atoba bi na yento ankoma no so sisi a 0502 41 29 75 0502 41 29 75 WhatsApp number is 0208 47 86 and the lifestyle they say a diagnosis before treatment yare bia to ni o twika some say yare there oba lifestyle I say be diagnosis before treatment or they complain ba hwemu bia o say meye no meye na ye ho ba bia problem ni gina na etime de wato adro so na ka hu say ya dro no so ye organic and no ye de mawa oda so chakra na enya ade a nsansombo ni bia den e wa chire esanso abotre echeche wadua ni diem based on yare a ode aba anasa problem a ode ba eni no ni a che say we ebeboa we say ebeboa we say anya den embo nti yare biara ya to ndi say yare no de oba Lifestyle Reformer you say diagnosis before treatment ti ma mo pa wo na me de adansedie so enam because yeguso enya adansedie pa na oba ba ko ba be 3-4 years a one ne hu kan atena awonya de emba na one ne problem ni say no mu hia na nsu na yede asaba na yede no to treatment that was last year November no buy don't to treatment so kakra just last month January February nyame adomotimi afafura se egusu a nema ekoso kama ede amano enti anya se ye kan keke ba ko so sa no so miscarriage ti se otanya miscarriage and asa why a problem bra ono so miscarriage yede need to injection so be de ho other hospitals specialists and I share no enso no gynecologist enso ankusiaga so ba lifestyle yede need to organic medication so for sa problem na which is low level progesterone na the cause of anonymous miscarriage no after 1 month pepepe onum aduro no we ya the next month nyame na do fa afro sisi won be 7th month enche nyame adom ni se nyame be so no asomdwem ti lifestyle dey say evidence based treatment enye say kan keke oba adansidie no kwa na eden ekoso ni ababa akon higher no tie ma ko program no so e na ofre ye me start ya program ya na ofre me na na akwan ne kwa no wanti no se na me kan say distance is not a barrier ono no atakra de me dia do come and within 2 weeks this week I didn't come as a dog adena start ba kama na ni age enti de ye ka no ene say wo chichi kra e mananya limitation broni be kan say distance is not a barrier enti say wo akra wo tema wo takra de takwa northern region ho hemfa na wo sehwi ba bibia utie me no hu say distance enti nya barrier me ne odi nkomo ofre numbers no na me ne odi nkomo na hu hia say obeba ye be ya arrangement no aba say bibi ti na wuntimi mban so a eno ya free be say online consultation sounds here free menya mre e dia ma ya din komo phone so obi okro di ka kwa test na ma share ma mo twa picture e dia WhatsApp me na ma share say ampa seni problem no na etimi di adro eden e dia bro ebi okro me bebre o wa sisi amene wadi nkomo a ma chere mo lab kro ma send no phone so say fa ko lab okwa fa chere technician no ana di o twa scan say na doctor se beye obeya ma wu ya twa result no bra na fi yen to nkomo no so yentimi fa adro nya den bro enti eguso aye deliveries ama for just Tuesday and last Wednesday ya makoko sending nro and you sending nro ma obi mu akra omodi already no
omo test dada enti omo yi buy no ma hu say problem ni ti say diagnosis before treatment ti anya say wo kan ya me send dey drabro dey na kire say yare we mpo yampa say na wo kan no sa na ti and mpo wunim na wo kan ye ni ya mama wa koye the necessary investigation no ye timi e dey e dey adro abro enti ba bia wo dey medical ka say abroche for kra me start ya Germany for minim nipa mi makasa e phone so a ye gu so a ye to ye Accra ni ba ko me say sorry USA na Gabon Cote d'Ivoire aye gu so ni omo ye ntoto ya ye hwe se ye betimi dia do eden akoma mo ti distance na de entimi nya bare ye okumase abrepo Pentecost School Junction nti se woni kumase enkyere se wafrim me pacho fa number no na frɛ na ye ni nkomo ne hu hihya ɛda na hwɛ nipa bebre ho a yenya mre ema ye nipa dua ti time bi obeka sa adwuma nti wonya mre opese ko hospital what yenka lifestyle reform opese oba enso wontimi ba nyame adom se holidays nyame adom a Easter Monday holiday hospital so de ni bia se holiday ye gusu ye adwuma ye da ba ko ye de si wa ye de gi ahom ye memre da uyi memre da free ma se ye fiada kwasiada from kwasiada ekope me fiada te se ne ye adwuma ti Sunday kro benya kwanya wo de oba ye be hwew Monday wonya kwanya Monday nyame anchade holiday enti wa wo de adwuma nti na wonya kwan no se sia nyame adom holiday aba ye gusu ye adwuma bra Monday bra for check up on say time bia wo ka wo machine na okoye mechanic works near the ade o de call fitani ho no ahwe ba onipa dua na kasa wa na wo ye ho fitani o de ho aba se ye nhwe onipa di mu na epen na ye nko check up enti no bra lifestyle ni ntimi ye sa check up no ye betimi ahwe o kidney o liver o prostate o ye be ma o junsom say bia o infection bia pesa o ye no sa general check up na be den ye betimi ayama ti yare biara say awo say o menses na problem about infection bia na say yare no de oba lifestyle ye betimi abo na safa number no say 0502 41 29 75 0502 41 29 75 after WhatsApp line ni 0208 47 86 and the number no dey to dan pacha frɛ na Dr. Steven me ne ending komo na me sure obi bia yakram ye wo abrepo Pentecost School Junction e wo kumase say me kan distance enye barrier frɛ na ye ntwetwe komo na me sure obi bia me da se papa Dr. Steven Asiedu ne yete kan from Lifestyle Reform Health Clinic enti mene miracle fi ampofo emra mewie we de me nua bema Kofi ampofo pa o ehia Kofi ebra wo yire oba ya onyisan ye wo hwe no man pacho me hwe ne pa wo ye wo hwe no ma me hwe ne pa ono ko de dance free hospital ne bibia me okay bibia die tie mi bisa no ada ye fe oba ya no wo kan say wono wanfa wa ma okay wona wo de ne beba so wo ti ho ama meti pa e ti na be mo oba na kasa de bia me ne be kasa bia so mo ka so onya me ho time minima de konti a minim time crop so onya wo me ho okay enti no use to awed no ne kasa ne say denti a no ne kasa ne say sky bia en konti na wo kasa minim ba de sana mi hu no na ni kokwa pa sana mi hu no but denti a o be kasa no akra ni wu hu no ma mi hu no kra enti ebesi dan na wo no wo so ahwe no ma o kra kan wo kra enti me so de ma Tuesday ma mate eni ebehia enti die nti a wo ba de ka say wonumpo amfa wa ma wona wode na ba no etiefo ni ahwefo nyame ya do wa brada ye behunu enti miracle fi bomodi ana twen mama te me da se nyame sham onye adwa onumpo amfa wa ma wona wode ne beba ekire ne ma bebre na kan sam so pi enti dan so a ye behunu osema course today you look so sweet hey nyame enshira was the woman is very
Okay, ya mama kwaba nyame enshra ECG for my yen dabia Dumso. I think the way the lady victim is saying about going to check from the television. Oh, me pacho. I think that was the way she normally meets the boy. Me pacho say, "Oh mercy, ya what they buy ye." I say, I'm glad it's from Accra. Or the dealer did not into me in Kenya. What can ye? I say, Marcos, in fact, you are fantastic. Okay, you too, you are bombastic. My name is Odesha Bakwesi or Juma or MMAC FM Ewoko for the Eastern region. Nyame Enshra Papa. Was it bra? And also Eddie and I say hi. I'm okay watching you live from Aguna. Keep the fire burning. Pastor Julius, Mamma Mwakaba. Mami Joso. Nanekwe Mamma Mwakaba. Evangelist Samuel Mensa, Papa Kwaba. Mami. And no baby Oko Eboko. Radiadum, baby Aboko. Yamia say, see this girl cry, don't you afraid of this old man? Ma Bapa dear. Where you entry Augustine from Abo, okay? Eddie, old man, no, so old man, old man, 60 years. Old man. For the I was not a please also I wish my junior brother called Happy. Happy birthday. Ninya be man your friend happy. And man happy birthday. His fit but more dia say bia we home owner and I say we potential landlord and I say we company na wase wo dan wo pese wo hunu sade ne moso no ho kan nyina be somo a bra na be hu his fit for no ntumi eboa wo be ye bibia kama cho say wo dan ne boso sika sei ne bedie wo mu di drone ebe kosoro wona fe wo mo de ahwe dan no ahwe se de ombesi aboso ama no aye fe ho ka ne aka kiro afe wo dan ne sunsuo to a age se wo sese fie wona emanyina eri besisi wona fe wo so ensuo enwuno wo mo betuatua bon ne nyina de ama kama ama adwuma no aye fe enu ti bomode ase woni his fit for bedin komo sese a na watumi aboa wo dan moso no eso wo odium kuma se fra his fit e was 0249 791065 0249 791065 and shop bomodia na enei wa winim sa obenu aduane Easter wo be hia ayiko seasoning powder na wan beku odwan aponche ya kan say na ntwie ene ho ne ma no mo de ayiko beef seasoning powder na afemu de steam mo so amu bekum fish no mo so mo de wo betumi de bia steam ayiko se bi bekum bekum na ntwie bi kum koko bi kum dabo ebi su kum fish ayiko jollof seasoning powder so the good jollof ne mu a aye de ayiko stew seasoning powder so ubenya hoho nti bomode a so de bi begu stew ne mo edwane supermarket mu ayiko seasoning powder nya na 0244160750 0244160750 Pastor Julius yene kan enhwe yenua Lydia Owusu 14 years verse 60 years say papa no 90 na bro we share papa no na papa ne bro 60 years now no bro because papa ne 12 years papa ne 90 years and you oboa enye possible no bro papa ne bro 60 years unso no ani age kwa wonim o ono akasa age kwa wonim ti obeti Mr. say na wo bro 60 years because ne ba ne wo na papa no be get 60 there na papa no be bro obebro because akra no 12 years okra na enei papa no 90 years what's 12 years na me ka say ohun obi o 90 obehu se na ne ba okay nti e bia so ye se do si hwe no obebro 90s ya da nyame ase so for mo ye eti apo ana ka mo ye ya ka ne ya ma man I tan wi ene ye no tan bi ni mana ene fiala fiala ma ka say opia mo ya jete for ya ma say for happy good Friday nyame sure pa omo me kun kokko ni ade me cha Samson go asofo so ni na titire ne me papa Reverend Kwame Forata
Santase District Pastor Glory House Chapels of Penny. Ma abaye ade bia ni wa asase we so ma e advantage any disadvantage. Na e wi ase wuntimi nyi bad every wi ase mu. Ye wo good no nko ade ye benya bad ho. Ye wo quality ndi ye benya sente. Ha na de bia me ka say wo na wo koto sente no wani no yo bia na be kire say wo benya sente na wo benya quality. I say ababa o hwe na yo bia pa wo de tia na de wa ye no ma wo timi say e so papa ko de amana to fo bo. Ndi de papa no de acha no. Kire say said it was it here. I know about you. I know about Frozen. I about Frozen. I was so about friend. I don't know what demo. Or the make one demo. Or the Makonda. Now, besides the about Frozen, or no, Cocoanzo. Yeah, yeah, was or just on one side. My besides, I no play romance. Or so now, but then I'll be person. Bear my name was one. Was also me also this shame me was also move was there was the mom na say no dey omo ye ba ya na ye boy papa na beba Nyama Olma na ngofe o mesa asasi ama o so ko na besa be fe akọ o ya chema so se de papa wa che ami abenya asem o se de ya na do mo ende ya na do rade we mama just say o say o ye green and just oni mo on ma bra boni mi still I go ma still I won na me ya odi kakra ye me ma ho omo take advantage of a mass sabi na ntie sabi onim nyansa sabi asa na dwene mu akakra na saf na o take advantage person or the send life de bia meka sabi previous ye ka sa akono de nyamba wontim ko akono de nyamba wontim ko mama sabi o nyansa nso se kasa chew kakra sa akono na ba mentimi control enipa bi wo nsa me ne koda o de fa sabi mama se pasa brabo ne yese ye bo se wo de akola ba wiase nka wona abaya we ntrase na mo bra na mo nhwa akola ne fa nya ba bi panyina ndure susu an pass nka akola banya ba bi agina de akola abaya wo te yi as a mother na wo oluma 90 years 80 years as a father mo na cha nkola ntete wo mo fo mo mpa ba bi nyina o mama me no papa nti metim de akola anya ba bi agina enti so the fact say be be ma so nche say be tokuru bie mo ese se wo de ko wura mu eye de na make say mama eye de wo tinsu nkasa chenchena yenya oba na dwene mo mra ho yenya oba se be ne ho na dwene mo aka yenya de yebenya but wo be ma na se be wo dwene mo da ho no when I say this is not a type of oba ese me na da fi so when da the problem na be bre wi ase oh mama you be sere papa baby obi a omra na akwa wote ni age kura woni baby wonye du kura woni ni age na we yakoya na ye ba we yakoya na ye ba di papa no omra ye mfa ye ntu ye na akwala nya 14 years na ye mfa ye ntu ye se de akwala be nya daache papa na entumi emwa no ena owusu so Kofi Ampofo we dey UK we ye nua Kofi Ampofo UK I share papa na Kofi Ampofo so I think say oba no menim bone a ode aye oba no na jese wawale fufuro ya jese wawale fufuro ya na I think say oba no for akra mra na wawale fufuro yes wawale fufuro ma because the consider wawale fufuro ano e ba no for akra number because yes oba na yem pese ye be ma kwa mo hwe oba na da bia ye de gu o mo so say wa hwe oba kwa hwe oba na Kofi Ampofo tuntuma ba se me pese me hwe ba so yem pese ye be ma hwe na it's a crime nti oba no ba bi o hye biara ye to nkra omo demra se biribi mpo na wo no Kofi Ampofo ntam enti o mpese obema ne kwam na hun ne ba na oni omo de amra Akoma mu nsem ma coast na dwama ye de yiye be to yiye na asomdwe aba na obi asomadwe no nti omo de amra asenya ya duma Tuesday nti ye hwe nanim Bible center chenfo ba sen kasa ni nompe aye resade bomode na fabra ho arthritis wo spinal cord na ho atoche mensu otuto ukotodwe sasabra yi ne ho stroke na sa edam efom yade ana anampo stomach ulcer be ma waye mre me se achefo ba wo de yade bie ni
wa wansa eni yade pe en wansa de aka ne nyina emfa nkogoro ne so no obema yade ne ho akire no kumasi ato so agogo bangogo hospital no temakom te 16 la shibi wa bemba west club fresh 0244 083482 0244 083482 and 0272 5012 0272 5012 Dr. Foko Herbal Clinic wono ewo pechi number 1 wo faka wo kejetia anaji wo se mekwa nwa kwanta no aka che driver ni mate so besi onsi wo pechi number 1 obesi syphilis gonorrhea chlamydia oba enemu san ya de be ma wo so anya bi awona wa form ope stroke physio wabubugu mpem mesawa hypertension ya de ben na ekọ Dr. Foko Herbal Clinic akachi a 1 to 2 asie nyina wode hama betutu asie wa bini ye pa enu nti kwane ho na onim wo frɛ 0242 155 935 0242 155 935 and 0507 07 91 99 0507 07 91 99 ubenya Dr. Foko na chesa wonso watumi ene na di komo wase happy Easter mama hope you are doing well meni mabadwafo nyina ye ho ye akuya mako ye chia ye tiefo nyina na ene me hwa baba ya wote he ya na meraho papa na mi bisa se na wode wo ba na wo se wontumi ne ntena na wode ne komo obi atena hwini pa na wode ne koma na tena no se wo betumi atete wo ba na mawo a efise wo kofa mada foforo no kire nse ma me na wo kotena ne nchen no ono betete wo ba na mana sisei e na amawo gay baby na ma me de ne kotena ye e de be pa na papa akokora o kokire no samre ogono edi aduane a edi ntete ye pei wonse wo ma wo ba ne bra sensei sese wonya se ni age kra wonim edi aduane na wo kono a onya de obetene no bia wo ba bia atritiri bia ni ba bia se wo bedware yie se wo be ye dai because 14 years na wo ne papa ne te no papa no wo ba kokora wie ena nya wo ne yere ne te ena onya wo ne maami bi ne te ena nya wo ne ba bi ne te enti akora wo no na ebo ne bra o obo ne bra o hwe ne ho na 14 years a wo no hwe ne ho e de ade ne beba na bra bom sesei geyi ti hanyina ne kasa anye na ho siesie anye ni bibia anye onim ne oye ne ho afa na mo amote wo se wajimi why ne jimi no why maame ne papa na why ne jimi akora ya wote he lady ya wote he why ne jimi no Lydia why ne jimi no modi kan ya jimi no dada why na mode ne koma ne tena ye ka de mo ne koma ne tena ye no oye mada ena nka wo kunu ena wo ba wo ho a ko nim se wo tete ne mana ka ne ba ho eti ko be kire ne ha wo be sia ye ne niam nyina kama eti ko pia wo betumi a kire se me ne maami we ne tena ye me ne papa we ne tena ye enfa so menya firi ho nie menya hwe misua bibi kura wo maami we nchen enere akokore ya mo ne ma ne kotena hwe de wa ya akore yi wa ye ne basa fitiase nyina wa ye ne basa fisakora 14 years oya no ade na kwahye ne dem todwe onu akakrama na todwe no abono o se eti do onu enim se me ho na ye me de because of abema so ntem eti do onu ma ne se maako me ho na ye me de ni me roman da bi mini romance emiemia ede chese de oni mu no ena papa akokora so aduane papa be na obe no ama no wotu bibi kakra bi no de tumu anu ano no de akosi papa wo wie ya na papa na kana to ho e de saa na akora di jimi saa na ode anyini hwe ne bakra oto aso no mpo no ma ko obusa no oyare onim papa no kura wo se me ba from 8 years ni me ba no nya me ne netie me ne onim maami bi netie eti se maami no onso ne ba ne mu yie se wonso ne mu yie wen nyina e ya de papa enya de papa na ne ba so ba begina se me papa de ontumi nyimba ofa oba enya yie wodi oba enya yie wo so ne kwati mu ahwe wo wani abro ho je wo papa ntokwa ako woni nja nkokorafo ne ye woni nyama mpanifo ne ye hye wagina wanka wo bedwane ko suso mu hwe se enya adwuma wo se papa ene enya adwuma
Woman so mu hweye. Wo so wo kokko ho. Se nya me papa de odi twanya yiye. Wo gimi amenu mienu krom ha ye beku ansitere. Enso wonya ko wo se wo betu ni fie ho nyina na papa na sa ye ko no akofere no. Wono wagimi nti ya nkyere ni nyansa wo fie nti. No so afa ekire wo moa no akɔhye papa ne ho. No akɔgye egu ne hu twan. Na afi de wafa ho brɛ no wokɔ. Wonyi mu nyina mantete ne fie nti wo se mu su. Wonyi mu busa ni nyina wantumi anka bi ko papa na se mo ka kyerɛ no. Mehwɛ me fa ichira hwew inti men kan chiro obia ma ko so se sa asem ebi asi wa hada eja wusu ka chira oba ne se mehwew onu kra wo ye pen legend pana o ye no ma kakra na yetumi yusu bibi ma no o ka chen se mehye wo fesu mase en kan chira mabusuani bia en kan chira obia firi se me wo yere enti mo obia amane ampa na ja wusu afa chire nwa no de sika kakra koma no no de niam kakra koma no owo ye wahwe ni nyina kama enso ebefiri me eja wusu se anya me ba hwan na abo na mane me ka kire wo se nka nkire wo bia no hwan na abo na mane me sister monte ha hwan na wa ha me se aha yesua de wa ha saa no obi su di ye obi owo yire wo ho me se o me na onyema nka nkire no enka nkire busuani bia me fa akire hwe wo boko na magimifuo na wodam ho no ebeduru mine bu baba besu kana wo honto na wo ye de ya wo bopo a yetumi sane ye besinya nyansani a obesane po no eti mesrew sese ye ja wusu kwan a wode ababa wa ne fa so no enya nsem ketowa wosu saa bepem nne eja wusu si edini mpo no a ono ka se ababa wa mfanto ne so wa mfanto ne so ntiba no wonye ebi ne na ase esi biamu unsi ya ka se aha yesua de a ebi entre ya wonsua yensua de ne bi ni abetena Facebook na wa beke kansamfo na okọ wonsua hweo wa mehwehwo ensua de bi amfirim na wa besere na wokọ na wa behwe na ate he ye dai sua de wa ha ye yete ye de bi bo ye kotokuwom wetu so betena ha na so wo hwe biye no wo ba YouTube no wo ba Facebook no wo ba TV so no na ni nyina wo so hwe bi na kwase ye bi de bi be ye wo a wasua nyansa wo enti aha de sese papa no ye bekọ akosuso mu ahwe otwini mutan ye ba no de se ne ba ne se nya ne ba de ye ne wo ho se nyame adom ye nya de yi ano ma ye wo ha obi ye no kama ma ye ne ba ne nya ne de ya pe ne papa e de ama no lady so be benti ma ko lady ne si wo be ba se wo fro wo ba no ka se me ma mfa wo ama wo na wo de ma ba na wo na wo de mi aba ha na che se nsem wo ho na nsem gugum enti se wo ba ne si Tuesday obeba de a ye ni bibia ye ka ye hwe nanim bare na wo bi kasa na me de eyemi hu enti me twan na onware wo ba so na ofa mpena e ka nche na meyere e na ofa amachie ofa wanim fa wo nchenchen wo yere okay e woni na twempena na no so ne na ma eye try your luck woni na mu bi enti wo peyira wale no ya ne ho ade na ne ntena Daniel Ben Trading Center de Daniel ba mesha ba mesremo da muntungu so malaria fever typhoid jaundice when am ya ho na mre eno ebekọ dani to ne ba mesha no so o uko fichira wote yawo woni moja ya no wani so briw wanu mu ato a wontumi enidie dani natural ba capsules so memma ntungu so na enyi musisi mu amama ya droba fo mu ye dwumade memma no dani natural ba capsules ebema wenya wa ho odin na wahwere dani ba ointment de obi etumi de twitwi na aposo a etutu no na ye ne ya dani prosta capsules aye memma nko a edro obeto bi akoma bema one ne tie na a support the prostate no Mr. Eba Fredmans Eba Sam and Co Apidank Adum Chemical Santase Daniel Ben Trading Center Ashton Road yani Dani Farmer anymore Bomodi na Frey and 0273 392877 0273 392877 na wanom enyo so kama na Shane so Osbal Limited yenya sisa wope blocks papa de sidan solid and hollow blocks ye was stone quarry dust and a cement blocks such as anyanka ya ho eden pa we de sidan ye humutu na chese from abo wo dan no se gina wa botantim na gina ho ye wakasi ya ne mosque no hwani mu ene ye wo Osbal Garage and Motors ye wada kwadwom
yɛne despite our share mu wo pɛ second hand cars ya bra ne be hu yɛ yɛsai wɔ electronic shop Osborne electronic shop ɛwɔ adum enhyiase electrical appliances bi a wo hia bra wo pɛ blocks akosi wo dai wo pɛ second hand car yi bi ana wo pɛ electrical appliances ya fra yɛ no 0240 403247 0240 403247 evangelist mame nchia mini abako adum dollar power nyame nhyira no awia bia otie la me mani pa nyina afisi apanso enda Kristo wuo no ade koroye na eba nipa abrabo mu ya da rade ase mfie bebrebe bi do bewu ade giele na oye man nipa ye ba pai ye besere ni pi se mekwa bi ase yie na ese papa ni bewu no na ofre ni ma nyina aka kire ni ma ne se owu a kola bia ye den baba yie na se se eye papa ne ba no omunye omuhwa ne hwene na no ono a woda ne hwene ye pe no ne wono mene ma no hwene ye pe a omunye na ye wono a nti yie na se nkola nan ne ba da ayi adwuma ene be ka ne ma no tia na wo mu wie yie no na nuanu mpanyifo no wezi kwadwo se de wo ma aka na obi anyi ba ko na ye apa echi no ya we wo mu enti ye be se papa no se papa fo bebre wo hodo mu a Akoma FM de bia o ma abu bebi anam se o mu ntiase ese ade afo kum kwasea ade afo ekum kwasea na minim se no wo yire na no wo ya akwala ne sa one ne yire jai enti papa sa no pe wo mo ye mpanyifo kakra na so ade afo ontua sika se ma ko busa ne se ono da o ma sika wo se da ontua sika na mpanyifo mo na mubu be we de Yesu ewu nsu mebu wo se atwadufudi ate se nwam takra be kakra na da ne bopem atwadufudi ate se nwam takra nwam ne takra ne mo ha ti mpanyifo se atwa efo emu ha na be kakra na da ne bopem so ko ba bu onu bi kiyenyi etimo ebi na atu papa ade afo ena hwede aba na wo ne bai wo ade pa da de betimi a kire se enya wo papa ena yes ade yemi aba yesro memem so oni mse ne papa nwo ha omra no meka ncha no mra meka ti ne papa nwo ewo ni ye hunu na kwala no so ye nhwe se nya papa ne ba yes se de awrade adom abafu mfidi aba to obi antimi ntwatoro na no obi asi obi tia no owo no se cha mi wato mi omi wa eti sample se wo defend o papa yesrew kan anu tun kakra fisa akwala yi wo do no wa jimi de but Argentina mema papa fo bebre okromo na wo mo obi adi so papa di no obo so papa ne na wo enti yesre ma kwan no oluma nya akwala no wonhwe no ma kwan na akwala no ya papa no ehuru se owo ne puma e de akokora puma ne puma anfa ne nso aso no oluma be bia wadu 90 na ni che ne krom kwan se de be ya akokora mo beto no na manyinam se de kora wo ya no asa fa kire no okọ no akofre no ye be sere no enkwala no so mo sa atimi anim na papa fo bi ye mo sa no animu ya mo nka o mon kana munyase mami kan chiro bia wo se mami kan chiro bia afa be kaka na wo pe ka chiro fo na wunya kakra nyimi me na tiase wo tunwum bi chira mi wura mfida wo se kwa me nam se nana yade wo mo hwemani nyansa yade wo ni pa bana ya nto amano nyansa yade wo ada me din samfo a chenda no to sa adwum chira ya kwa fo nam ko twitwa o se dua apia ene apia no ese baby o se me dodo na enu so tiba kromu abeto bola na me twitwa nyansa yade wo yanto ya bai se radio anum ni nyansa miraculously nyansa bi ampiamba si ya no de nam sa minim se second one so papa si ya wonu so be kakra no won so sintia no we play e wo ne yi ni ignorance na we janesi ho na no so ko na fofra samba o ma hu se sebi atiabo no ho ye be sere no on weki na dwene kakra
on pejalo ho kakra nyes ade a se ya no de nam saa na wo de kɔ mo amene na ma mo fam ma fofofo no ye besre wo pede afo a ene ye nwan ma wadum na no so matum se free 10 ekɔ first na ka 5 nyina wo kɔ wunya na no so matum ko dollar koso on ba social media e se dollar koso ntu fa e de afo wo mo ba ye fa bibia na se do tifia akola na na mantamo na so do ba kɔ so dia any aban sabe ka ye be se mpanyifo munya nkola e ma kwa no mu sukunu mu ba nkola se o kunu mu ba na mu sa se won se ya e be ka nkola no dache be da ye be sere ye ma yesu we emphasis hemra second story no sister no so obeba na ne kasa no bi jini se table no betene vim na sister ndi kasa ye me ma mfa na ma ono na de ma meba okay yenyama no ebra de behwe nani na mi hira no o hira so ka fefe talala ma mesewa da wadro na na ka fodi ama no low sperm count be ma chese wanya woba wutumi so oba yi de nka ne ho akono pass dokro so nchina so de boss so 1 minute 2 minutes be ma bibitro ka se kokko tasu nkruma ba no kwa ma bi manim guase na abaje tu ya ka fefe capsules wodwo so no ya se ahyehye wa ka fefe na wuhia ahemrache wo be ma ni ntimi enyane ema wo se ade achi o be ma memo sorry edi na ya ntimi ma good morning ntimi ma good morning enya wuhia ka fefe capsules one talala bono ntimi za enye ya pedi posimu yeah, and then I yes who ya no it's your bank wo and na wakoso akumen wa yes afro na na tie mu ase chaw esa kisi wo nya bi o entimi se wo ada wo ba hwe wo yie sansa go ya na wo ye ohene wo ko fikire nsema ranko ana tinka feelings no uni bi de wo nya ya ka fefe councils oba no be man no that's so case close bibia no eda from daniel bakore na ke ba dance but dem bobo say o usko bi nkoko free Harriet I was 0207183819 0207183819 quick credit ya na wase de we here and we Ghana card and into quick credit investment se bomodi anefo ani e che won makache na bagi ebosia fakwa ye dwuma fakwa treche wadwuma no mo na won so ye person for quick credit sesia 0596920833 0596920833 and 0302 0390 when you was so TCL Electronics and whopa world class television air conditioners washing machines fridges freezers the any buofo eye papa na ehwe nyina mahode ka ne pi eye TCL Electronics won yema for 0546258047 0546258047 ochia bapada wochia de me say man ne mema na enum unim say oba ase ho nye ye kan na aboafu ubehu awarefuo bebre ntokwa asi ho ubebusa wesi kobusa oba no wesi kobusa bema no mesiro musa mo ho sa mono wochia na mukabo musa na uti inside no chia na ye kama na te say dem na jereze pressure feeling bam enti so stroke na say ulcer kwalena asam mr ba fred me say ba samen ko tabi ba so ba de maka e ba de fase show bi am bi ho wotwe ba pa the divine open bar center won wo makro bi so kruwa junction won wotwe ba pa da kofa bai eye kama onuaba ma so bi hwede jane shi wa beba e bi drum Samson friends 0551 228281 0551 Shannon so say ene ye Joseph fashion awia wo no na SCC ye kama hye atade Josephine e wo bom so when meet me the sports and edition mo enu ti star ye hye Mr. ye hye kua ye ofe opnya bi a obepam fa kwam obi no mpam nsan no fa kwama de opam ye no ankasa ye Joseph fashion no wampempam bi emfa ma friend no anasa WhatsApp no e was 0243 465 0243 84 ye twa ho abasisia na fe ya to so na wona na koda papa 16 years
akoda 14 years 60 years yɛte 14 years free mu a ɛka sɛ Akoma FM school ni madam pacho man ko binti na nyem na aka kyerɛ me sɛ na akɔ school gyina P4 ne se dɛ na wo ka kyerɛ me sɛ wa nkɔ school na menim ade enti wo gya yɛ ɛde ho papa no efie wano no obi ante wo ne nkwa na net ho pacho ne edoso ne e ma ya miensa enti na kura ba akɔto ye kɔ efe na ma abla ana me nua 1 point na ne yete honum na ne ti fie ba akom na mo ne ti fie ba akom enti wo mo ehunu sɛ wo ne Mr. C twempera mpato mu hui na o man kan we Akoma FM mu hui na o man kan o man ko bo ma me ama ne baby o man kan che obia ade na Mr. C ka so o pɛ no minim papa wo kwa akɔtera ne nkyɛn minim o sɛ bia nim guase bi na wo pɛ sɛ wo gu no di I don't know menti ase bia wantwia wo ka ɔho bacho de bi adwuma akɔyɛ ma no ko no aduane ma wantwia bacho ne no ntwia meka no ntwia meka no ntwia ka bacho de bi no hwe nti no ntwia meka wonya hwɛ sɛ bia no ho yawo ɛna wodi free wo ese papa megu n'anim ase bacho de bi ti ekɔyɛ die na papa no yɛbɛhunu Mr. C yɛbɛhunu sɛ ne ba ne oba ne fɛ sɛ ɔba ya Akoma FM ne ba no wigidi Mr. C na nyem wo enye kofi enye kofi Mr. C me say oh ti 14 years free 60 years mo ebeka say bo trim na kabi ti 14 years free 16 years mo for a free 60 years mo ebeka say ebeka 46 ti no wo 46 na 46 hwe age intervals eda wo ne papa ne ntem esi dey na no fa wo no what do you say any a good Friday I'm not cancel phone Akoma FM but when you need sister but you know that me so emu bi asen so pa de emu adio and sister is 14 years utumi je papa 60 years be ma but wase anya oya Debbie moja ntu Debbie and ye no aguru mu ache sister many abrio asem na odi aba many abrio so when imbre ya wo biti ho kra wo nenkrofo aba holiday ya ma omoko ya hwe o ma wiem omoko no ntimesra o 14 years 60 years akra wo 14 Akoma FM ena na wo ne no e twempera sa abre no so ti ase ti aden no wo se wo pe no ankobo ma me ma ne se Mr. C asmepe mamba cho na basi akora bani sana mo he me dentila ye Lydia ma aha no fere ne so fere dia you unfroso anu ani mre ha dia nani mre bi anfroso me ka se ho na ho ya tentam da ba dam se me enti kasa ne en kontina me pese asam na chese si akora na wo sen patoko to Akoma FM enti asam na ye ka no enye asama ye better sa and wo wa fa ne better me ma fa no world cup and na wo fa ne mre so ti ase enti kire ye kwan ye papa no no fa so on na be fra wo anadwo da bia anadwo bia no ma nkoda ho na kire me ni nyina pacho ona ya na be fra me bu ha no awia no be fra me bu anwumre no wa fra me wa fra wa fra hene wo hene no fra me dem ho enti wo fra wo saying of them say adoma me ko fenti me ko dem ti abla na me so me ko me ba ma mo ho no kra na Akoma FM say ya me ko fi onti abla na me so me ko enti abre bia obekọ bia so wodwam pacha wonoda pacha ono da wonno maduro bi hu so wonno maduro bia wonno woda dabi onu maduro bia wonno maduro bia okay wanyini na wonsu usa mu play your friend bibi say winim at the cry friend romance winim romance Lydia ma winim romance mamba cha dabi hey Lee winim at the cry friend romance okay say ebia won na wo person ko onye wo ansa won wada pacha woni ba mada say omiemia wansa na woni nada odin su ehie pacha de no afata awro odenensa
Omiemi a say. Bua o so mi mu. No so mi no fu. No de ne san nanam. Eya ho ya say. Ma. De. Emomule dia be ku ya na holiday yo. Eya na ya de. Emotiri konament. Ma. Eya na ya de. Akoma FM kan kire o ma me mo na wa kan kire Mr. Says on sha condom. Debi. Uko yes true. Di otimi no dan pressure da kro. Pacho bua ba akupe. Ebu aba akupe. Nti wo spende anadwuni nyina wo ne mpa no so ana say mu wie ya no aka wati ko. Pacho mu wie ya no makomi dem. Wo wie ya. So no mpese ne ba ne behu. Nti mu wie ya no makomi dem. Nti se do awia kwa na obefra mi a me nfa ne fie yam. Sata mtu fini hono. Me mfa ne fie na mafa ne dan echi. Ne dan echi wo the gate ba kwa to hono nti na mafa ho. Amko. Kude. Akoma FM Wo dem ho. Bachan. Enti ukọ ho like ukọ ne dem wo oni 60 years old man no oni ne twem empena sen ansa na uhu sanyin sen ba. Madam Bachan me ne twem pena eche. Be bosomi miensa nti ekọ bosomi na ne hu se menyem kaka che na okache me se oye panyin nti ma me nka nche mabusuafo bi 7.9 FM na ya for fida ene efiada Good Friday akoma mu nsem dwumade anu ana wasugusu a wutie na wo hwe no so nti yane menua ba ma bila kantanka ni nkomo yekọ Ernest Herbal Industry bila bomade ana fie tu atufa yekọ Ernest Herbal Industry edu papa din eno no na Ernest Herbal Industry pacho tienie eyedro mienu enomudi abadwa so eye Ernest ointment ena fe awake natural capsule senre mienu na wiai me no beka ho asem simaka krabi yiwasumnetie yesi adrobajiwa atrema asopanso ya na encha asamti me pa chaw kasantenten entoponkonti no de meka no eyeketua bi na meka chaw na emom no ma asem no munya wudu na tu ho na maw na somramfa so emfama Ernest ointment eye edura pacho why the same kun eyinkun a wo de besra entwen se yare beba nsa na wakopa kira kwan ohu odin ahwenya wa ukoba na ohia sa enkun no na de besiese honam etimi atoso yie na ansa na meka asem no kom nkyeremu yie no ginam bai na frɛ na ne doctor lankasa ni nkomo na bibia wonti ase bedo wonya botre no kyeremu yie Dr. Ernest number no eye 0245 07 9915 0245 07 9915 0245 07 9915 0245 07 9915 afa 0276 5377 01 0276 5377 01 0276 5377 01 wey your Dr. Ernest na numbers no na ofra na Ernest ointment and afa awake natural capsule hon komo na ne no edi Ernest ointment se medical kacho eyenku woto akitu abi mu mesi woto ba ko a onyusu nwie ne die nti atoye no akọ amonya fa ahodie enku edi sese hunam nani ema hunam nani toso basa maukala ne yi ne hu yie papa utuntuma basa fa ni tija se tuntum pa se ye wonna wetim se we ye Africa ni tuntum fefe tuntum se wion no se kokon so makokon dan ho adi na ha pa obra empopo nya hwe ebia nsansa bia ba honam nani a ese honam nani se ye kro de se mampele krusa ye wa ye oba masika na metie bre bia atwamu nani e sa de ye bone mrane ne gya nyasem tutua na gya manfo body boss pa nkankan oto timi ye oto ahye pieto na ensuensuo na omun na achichi pieto na ka taroto na nyame adom Ernest ointment ba ye sa yare wo nim nyina no ena ye hwe no ba bia ye nhu no ebia na kro ena aba honam nani kro yade na ho metipa eno na enya yare be ka wato ho no mo nanso eyanim guase empo wo sha atade fifiri ba ho kakra bi na ede pampa ba bejaw wo hia so benya Ernest ointment na de akwati asa akroi na afiri osuro nya ofa hodie say ye chicken pox anase pimples ena egu animu a wo hia Ernest ointment adbabua eyi pimples no afiri animu obi wa chicken pox aye na ase na ne color tie ntiribo se ewu kura no na color na de dem ba bi tuntum ba bi kokko wonya Ernest ointment a ebeyi tuntum ni nyina afiri mu akokko ne se ne color ne tie no abeda so pepepepe na wasiu da dem obi hu se yare no aye oda na se tambia no na oba bia fan enu achi mu a mo hyempa bo chepa no wonya Ernest ointment a o de fa na ho abrebia
ebo ho ban se be ya apropro anase nantemu apropro ne saa yare bi eta ka nipa ma na ho ne ade sese nyina no ne nyina no ebeko mo a mo nantina papa ye enku ba ko pe a metimi abodi ne makamfa ma wo any earnest ointment nantia papa ye ne nyina na beboa amana keke sia ma nantia tron o mu ehu bre bi atwa no behu ebisa se na ye den no kire nsa ye earnest ointment adaromentia se wotim na your ba na stretch marks e wo ho a bafo betimi akiro ni ma bebre uyusu we na uyusu we wa hwe o kire na okala na sentu shata de point mi honam nani wonya earnest ointment e ye prekope earnest ointment me see stretch mark earnest ointment prekope buana mahonam na toso stretch mark no unhia ba bia biem na tambia honam no aye kama dia ma ho na ba bia okobia no watima yi body no so dia kira man san so nipa de onya de pa ya da na de se sansa fa de o de kire nyame ma body papa enti ya mani ni na ho kakra na nkofo hu nya yare enti na de yare yi body ni siesie fa earnest ointment eye wunku na siesie honam no na ne yaba sa yas na honam oba wa mu de odu akikura bo se ntimi yure odi wachi no tietia nantini so hwa de pasa na jai na earnest ointment eyenku a se wotie mi oba we ano nyashi eyenku bokoti se wonku a wusunu a enti oba wotie mi a wonim se ne wase nima bi o hodmo emmo ne ha adwen no wo de earnest ointment ebeyenku dia ye ho kakra bi eni kura de meja ma coach ankasa chirim sanse de onimu nchiremu pa ma no se na ya musi ya se ho earnest ointment no eno de wa wonim on se bu o wa ase wa nye nkoye nkoye mu a ti se de ko tu koko no ati afrum wonim so ba bi wuro ni pietu aje so bobody edisie o jandem ho no nyema beja o dem ho no nyasam keto nti wonim se wo fa earnest ointment se ya na wa pe asawa na wo de double na fe wo bomodi asevela yes no pia na akwa inside yes so hu unum yo e ko hye ho no a wo di ejan no be wo kwa dware no wo so be bia 5-10 minutes wo ko dware no wayi no wo yi say me se nyumre be ma no nya ko ho no pia obisa se na ye den me be ma bia ni wana se obia mpo nya dia obia pe se fi otim da bia ne ho ayensuo atacha wo pia ko bontia na wo sia konkon da bi if you are receiving ya cement ni kama ya guo concrete na unam hon matim se ho to ense se ase ho ya receive ma wo na be man ba ho na ni age sanse ye die di bio na ma ho wo sere be man hu se ho ye sa no a wo tunu botoman ha no da be sense ka oni bi mpo obo be sia de ma wo enam se olusu a obe se nya bi na ache enti eye earnest ointment number 9 0245 07 99 15 0245 07 99 15 afe 0276 53 77 01 0276 53 77 01 na fe yanka eye awake natural capsule ho asem eno na ma ware so e ma enije ba ware mu be ma yusu oba yusu se awake ni ofi ho na be ma enum bi oba so num bi awe eye topa ye wi tu onim na de nsu apian na gba ne ko na duru hunam ni mu ade kwakwa ye obodi mu no eno enehia edi kan eboa ma onkwamo ni nya hoden bro no ka se ebistu mi system no enti adwuma bia wo ye bia wo nya hoden foforo de ye e ma adwuma ni ti ko ye di ma yes na awake natural capsule so de eye immune booster no to nchen a esan so akoye adwuma bia ma wo be ma wo tie mi se ekwan ya na bre bi utwa na kwansini ba ku kwansini yensa akoma etimi pepepepe na waye do ho a wontimi nko ba bia no this time twa kwansini so ne nwotwe wo bra wo ntibre wo be kosa ko fo bi advance kosa wonam te se be ma usu ns ba industry ma dure friend se awake natural capsule no a me se usi kwan so a wo kosa I just said the only can catch us empacho yenyi ya ho mekakra na o your ba na so wisu eye awake no de tie ne say eboa ama wo kanya ho so oba wo tede wonya feeling ekoyie ma wo enti be ma wisu no ba wisu na de imagine say mo hia wo no say na ebesi akọ eni je ni wie peye entokwa nsi aware no mu da tokodada no mpo wo bu ho no mo antokwa bi atwam be mfiem yenu asem kito eba na akofa no so asaba me say awake na chaka ba mama ka bo abre bia oha ne amane nsi fi ho no da na enu achi no esan so eboa
ɛma obi a wonya nam yare bia wonya bia nam yare bia me modi makomako sɛ wonya yare no ɛyɛ enam nko ade a no ba hia no ba ma hia na wonya yare no nko ade a awake natural cause beboa na tu sa yare no ɛde afuro so no nya fa ahodie papa turubu ase de haban na yes dan no we mienu a nya meanim ni ye ne a yesu de nim sɛ ne yete edi ho adanse a ye de akokoduro ni anigye enedie esan sɛ ye nim sɛ ne yete bible si de nim ene ye ka na de ye hu so ye di ho adanse krum ya de nyankopɔ chiri enti me sɛ ade a menya bi de o mabrabo mu no de me nim ena me ka chiro de aka ne sɛ won so utie mi bɛkɔ akotobie na ɔkyerɛ bo so ayɛ danseni waduro no de akyere pa ofro ɛyɛ simple gye number na me sorry 0245 07 99 15 0245 07 99 15 0276 53 77 01 0276 53 77 01 afeya mfia ni nkyerɛ enkran o kanhye drug lane udo ni kyerɛ hɔnom a wo se wo pɛkin so herba benya bi hɔnom Repash Ventures bi hɔ tenated herba bi hɔ Baseline Pharmacy benya bi Nisi Pharmacy ɛna Rejoice enkran form de no no Kofodua ɛyɛ Gabson Pharmacy Delight Pharmacy Drug Right Pharmacy Bino Pharmacy wey ɛyɛ mo Kofodua mo so nkopa bi ntɔ hɔnom nkɔkɔ ɛyɛ Owuskobi Pharmacy Hillside Pharmacy ɛna BB Pharmacy wey ɛyɛ nkɔkɔ na afei mo amwo kasoa fɛtɛne mpata mo nyina nso no mo de mo ni bɛkyerɛ kasoa uduru kasoa so pe tribe of Judah ɛhɔ so aduro no abusu hɔ no mo na yɛba yɛ de mo sekrum ha no a yɛ de ne bɛkyerɛ dani heba bi hɔ Misty Heba benya bi Colina Heba ubenya bi ho have me pharmacy and afa Chris K ya wasre so ho so benya bi na obia ya behunu se woton enku bia anso hia na ka kire se o ma NS 120 ubenya bi ama esan se adepa and the ton ho enti obi oton ku bia to bi esan se woton ayeto na infaso a so so esanete mako Anfansi nyame nhira nyame admada se na etifo san tin ka bi emfa ya de entwen da se ne wate enkan kotobi na mo so simple yade no emfri ho enti ye be se hia biem kwefo so traveling to kwefo so traveling to and recruitment agency wasi nei ma wo bi nyu sika ni so do betu kwan na onfa 6 and ne 9 on first kwan na no wa chenchena enu ti kwefo so kumasi me na high tension friend 0278902965 0278902965 Kefa subaje was so na obatalia Mr. Obatalia delicious sumptuous palatable nutritious nenti ma wonsanka bi akwada pempeni pe na map omde sunti bra na yenchele with Talia oba spaghetti ubenya bi ewodwa bi amo brani ni komo 03224 98035 03224 98036 03224 98037 and 0243 114497 03224 98035 03224 980 3603 2249837 wey eye kunafo mani krafo mema no time kunafo san no wo mo eno no enti sesei eye enuane no mu akansie ene ye nyina ye kwa akohia no onya asam ketoa ti wo ba ne ya no aduane no ne ahwe krafo mani mema no wan pa na omo enim aduane no 18th April eye Easter Monday nyame ya dum adwade de ye mo wo kejeti new market wa anopa 9 am pepepe and I had cooking competition no 18 to 20 Bomodia na friend 0552 3489 22 0552 348922 time heba Mr. Adonko next level Sasa chili sauce and amuzu eba clinic Akokun house one more and also senior yade ebremo shane sumame se Royal Jopak natural clinic Royal Jopak Ndanta Clinic shane so emame se Royal Jopak dia se wo pe we your bana odipo jakusio kuma no akente so Royal Jopak Ndanta Clinic wo mo enefra wo no bomodia na ebra na wo mo enshow Royal Jopak Ndanta Clinic o se
asthma fever enumunka ana diabetes what on some tentai eduabo honhum awade ana wawade mu nsensem wonya Royal Jopark Natural Clinic ye wo anwuna gaje na ajesuemu ye ne secheduma si Bank na hwene mu fra 0246 189021 0246 189021. Hello, we didn't be a free. Hello? Ipacho meet you. Hey, first kiss me that one was through. Woman in Indian and anything. Hey, man, or get it. Oh, that's bye. Onyame onsha papa was mani anwada de na je say ano edio ma me read messages ne bi ma 0322498035 0322498036 0322498037 was am Raymond eyasem wo re eyasem ankasa was Friday special holiday special pa no na yede ama ono was your friend of Mrs. Opon Kasano was Mom, I really love your program. God bless you abundantly. Nyame ensha wiye pa. And obi was like is she normal because she is not making sense somewhere. Oh, okay, I know them. Was he so seriously? Mantebia from Yaji. Okay, Mantebia. So at the end, no. Was ha. My name is Nicholas. One of the was when you 1 year. Was this guy pa 2029 pa. Oh no. What the year took us. What penentem do was 60 years. Efia asantiwa we enode ebaye ayo 60 years not just a wa with him. Was what the lady is saying is true, but the old man's children don't want their father to marry the lady. Mustafa Pristia Jaba natural mineral water one or the message every buyer. Or say, Madam, forget about her. Simon from Imkonya Rampon. And also at the message way about the lady is never serious. Michito from Atebubu. Yame Ensha Papa. Ahani yadi akubamu nsem dwumadi ni nyinada yadi esehane soma me se Ayona pharmacy ewie womo enedi impressor capsules ene woyel abadwaso unompem eyewoya wate ato ama wonka semu ebu sasabro ena ababaji ukotodwe akantenso nsuo tutoi de wunya eye Ayona pharmacy won madro impressor capsules ene oil no wonom capsules na wode oil na twitwifa ko a ewoyel ya ne yaw ni nyina be free ho fra Ayona ewo 0243 123 224 0243 123 224 mijemo ede amabusia panen same echampo ene na godie mu akonfo na wonfa godie mu nsam a ekotwe eba brema de wo patie ni nyina no omode bema Facebook live YouTube live ubetumi so ahwe bi homidi ede Marcos ebesenhye Edan kakra mi si na companies mi no bia ma me different estimate hena de kra na memfa enye wonko mi nua me kofa company bi so me estimate emfa ma me a me board dan so wie no hwe ena niam be